beramal saleh pada hari yang lain, yaitu hari di mana 10 hari pada awal bulan Zulhijjah. Artinya mulai tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah. Mungkin uroe nyoe geutanyoe ka terbiasa karena ka turun-temurun nyang geutanyoe idam-idam dan tunggu-tunggu buleuen Ramadhan. Seakan-akan hana buleuen laén nyang istimewa. Padahai na 10 uroe bak awai buleuen Zulhijjah adalah bulan yang Allah berikan keistimewaan dan keagungan yang luar biasa, sampai-sampai Allah bersumpah atas nama 10 hari tersebut dalam surat Fajar. "Wal fajri wa layali asyrin." Demi fajar dan demi malam-malam 10 hari pada awal bulan Zulhijjah. Biasa Allah kalau bersumpah atas nama makhluk, itu menunjukkan makhluk tersebut atau ciptaan Allah tersebut memiliki satu keistimewaan yang luar biasa. Waktu fajar memiliki keistimewaan yang luar biasa Allah berikan, sehingga salat sunat di waktu fajar lebih baik daripada dunia dan isinya. Biasa meunyoe ata nyang meusumpah lam Al-Quran lé Allah, nyang menunjukkan na satu kelebihan. Di dalam surah Al-Fajar, "Wal fajri wa layali asyrin." Demi fajar dan demi malam-malam di 10 hari bulan Zulhijjah, 10 hari pertama. Maka dalam hadis nyang lôn baca bunoe, bahwa amalan yang paling Allah cintai adalah amal saleh yang geutanyoe lakukan pada awal bulan Zulhijjah. Maka uroe nyoe geutanyoe bukan hanya menunggu Ramadhan, mungkin treb that mantong Ramadhan, nyoe nyang ka di depan mata buleuen Zulhijjah. Mari sama-sama geutanyoe manfaatkan kesempatan yang Allah berikan nyoe, umu yang Allah beri geutanyoe tarumpok uroe-uroe nyang 10 awai Zulhijjah nyan, tamanfaatkan untuk amal kebaikan. Minimal adak han ék tabeuramal, tausahakan bék tapeubuet buet nyang jeuet keu murka Allah bak uroe nyan. Karena neupeugah oleh para ulama, yang membedakan ureuëng nyang geukaséh lé Allah dengan yang bukan, sebenarnya bukan pada amal saleh, tapi pada mampu menahan daripada perbuatan dosa. Karena meunyoe amal saleh, amal kebaikan, bersedekah, membantu orang fakir miskin, hana beda, adak ureuëng nyang pasék mampu geupeubuet. Sidroe ureuëng seumayang hana, tapi harta cukôp jai, ék geumeukhuri aneuk yatim siribée droe, dan geutem peubuet. Tapi nyang hék bak beutheun bék peubuet buet nyang jeuet keu murka Allah, nyan hék. Maka dipeugah lé para ulama, yang membedakan kekasih Allah dengan bukan adalah pada perbuatan yang Allah larang. Mampukah kita menahan diri pada perbuatan yang Allah larang tersebut ataupun tidak? Uroe nyoe taneuk kalon, ureuëng taat ék geupeubuet kebaikan. Ureuëng pasék ék cit geupeubuet kebaikan asai na modal. Ulôn kebaikan bak sebahagian masyarakat nyan, meunyoe geutanyoe tatem peugét khauri, tatem meuseudeukah, tatem sumbang, tem peugét meuseujid. Ramé ureuëng-ureuëng nyang takalon bisnis hana beutôi, bisnis hareuem, tapi ék peudong meuseujid saboh sidroe. Ramé takalon ureuëng-ureuëng nyang ka meugah, ipeugah lé ureuëng gobnyan na buet-buet nyang meulanggar ngon agama, tapi le geubantu masyarakat. Ha, jadi hana jeuet keu ukuran bak amal kebaikan nyan. Nyang paling menentukan sidroe ureuëng kekasih Allah ngon kon, sanggup atau tidak menahan diri pada perkara-perkara yang Allah larang. Nyoe nyang hék. Nyang hék bak theun daripada maksiet. Sehingga na sebahagian ulama neupeugah, meunyoe han ék tapeubuet amal kebaikan, maksud kebaikan nyan kebaikan nyang sifat jih sunat, kon nyang wajéb. Usahakan mantong bék peubuet nyang Allah larang. Geutanyoe nyang ék tajaga, ata wajéb sagai. Nyoe buet-buet sunat mantong le bolong, mantong le kadang-kadang susah untuk talaksanakan. Pulom beudôh teungoh malam tahajud mantong han ék, brat that. Usahakan siuroe-uroe tajalani uroe bék na geutanyoe lam perbuatan maksiat kepada Allah. Sebab bermaksiat bak watée-watée nyang mulia, gandaan dosa jih juga berlipat ganda. Jadi, kon ganjaran pahala mantong berlipat ganda. Ganjaran dosa juga berlipat ganda meunyoe tanyoe tapeubuet maksiat atau dosa bak ureuëng buleuen mulia, bak uroe-uroe nyang Allah muliakan, termasuk bak buleuen yang disebut dengan buleuen haram, yaitu Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram dan buleuen Rajab. Cuman lam buleuen Zulhijjah nyoe oleh para ulama na neuanjurkan padum-padum boh amalan nyang geuyue perbanyak. Antara lain yang pertama puasa. Oh, hai tapuasa dari tanggai 1 Zulhijjah sampai tanggai 9 Zulhijjah. Karena meunyoe bak 10 hanjeuet puasa, hareuem, uroe raya. Usahakan bak uroe keulapan, uroe tarwiyah, dan uroe Arafah, uroe meugang, usahakan puasa. Nyan pih luar biasa ujian berat meunyoe tanyoe di Aceh, karena uroe meugang tanyoe na pesta, pesta makan-makan daging. Nyang makan-makan nyan pih hanjeuet keu eunteuk malam, beumusti cok uroe. Nyan ujian paleng rayeuk pih meunyoe tapuasa bak uroe nyan. Tapi ketahuilah bahwa puasa bak awai-awai buleuen Zulhijjah nyan adalah mendapat amalan yang luar biasa. Secara umum, puasa termasuk ibadat yang hana soe teupeue balasan kecuali Allah. Na lhée boh ibadat yang hana soe teupeue balasan kecuali Allah, saking rayeuk that balasan, droeneuh Allah nyang teupeue dumna rayeuk balasan nyan. Lhée boh amalan, salah satu puasa, yang kedua bersabar menghadapi musibah, yang ketiga memberi kemaafan kepada orang yang menyakiti kita. Nyan memang buet hék mandum. Tanyoe disakiti lé gob, ipeungeut teuh, dipeuhina lé gob, tapi tasaba, tapeumeu'ah. Nyan Allah bri balasan luar biasa, sehingga hana soe tudum dumna rayeuk kecuali Allah. Puasa juga salah satu. Salah satu ibadat yang luar biasa ganjaran pahala puasa. Nyan puasa secara umum, apalagi meunyoe puasa nyan talakukan bak buleuen-buleuen nyang mulia, lagée contoh 10 uroe daripada awai buleuen Zulhijjah. Maka ulama bunoe geuanjurkan amalan pertama nyang geutanyoe perbanyak pada 10 hari awal bulan Zulhijjah, pertama puasa. Meunyoe ék puasa mulai tanggai 1 Zulhijjah. Oh, ék usahakan bak uroe 8 dan uroe ke-9. Ha. Malah puasa bak uroe ke-9 nyan mampu menjadi penebus dosa-dosa yang telah lalu. Kemudian yang kedua haji, nyan cit ka amal khusus yang watée pelaksanaan jih adalah bak awai buleuen Zulhijjah. Nyang meunyoe tanyoe di gampông hana mungkin. Aneuk yang ketiga berkorban. Berkurban ataupun berkorban nyan juga amalan yang mungkin geutanyoe lakukan, hana meusti jak u Arab, karena dumpat mantong, boh ureuëng di kota, boh ureuëng di pelosok, boh di gampông-gampông, Allah geusyariat geutanyoe untuk berkorban. Kemudian yang keupeuet yaitu berzikir. Kita peugah secara umum laén, itu baru fokus ke kurban. Yang keupeuet amalan yang geuanjurkan oleh para ulama geuyue perbanyak bak awai buleuen Zulhijjah, berzikir. Berzikir inoe hana meucéh secara khusus. Ureuëng tanyoe takheun berzikir meucéh duek kegiatan bulanan atau kegiatan malam Jumat. Padahai berzikir nyoe setiap saat. Setiap saat, setiap waktu, geutanyoe lam agama geupeurintah lé Allah geuyue berzikir. Qiyaman wa qu'uda lam Al-Quran, sambil dong, sambil duek. Jadi hana geupeugét watée khusus. Dan amal berzikir juga amalan yang sangat mudah. Hana payah hadap kiblat, hana payah beuna udhu. Asai bék tamat Quran, zikir-zikir nyang kana kan ka jeuet tahafai. Teungoh beurangkapat mantong asai bék bak teumpat nyang geularang lam WC, ha, bék bak teumpat nyang beunajis. Ha, sabe-sabe mulut tanyoe lam keuadaan berzikir kepada Allah. Malah oleh salah sidroe ulama tasawuf, beliau menggambarkan zikir nyan dengan sesuatu yang lebih gampang, yaitu yang mana kata beliau, selama engkau mengingat, meyakini, menyadari bahwa Allah memandang engkau, maka engkau berada dalam zikir Allah meskipun engkau berada di pasar. Jadi zikir amalan yang cukup mudah. Peue nyang taneuk peubuet, teuingat nyoe Allah geukalon lôn. Sehingga watée taneuk peubloe barang, na reuncana taneuk peukureueng meusiôn, teuingat teuh Allah geupandang lôn, hana jadeh. Nyan tanyoe sedang dalam zikir kan. Ha, saat geutanyoe tajak bak jalan, na mungkin sesuatu nyang geularang lé agama, na ureuëng teuhah aurat kadang teungoh geumanoe bak mon binéh jalan, teuingat teuh Allah geupandang lôn, hana jadeh takalon. Tabalek arah pandangan doh laén. Nyan tanyoe sedang berzikir Allah. Jadi zikir nyoe amalan yang paling mudah sebenarnya. Jadi hana alasan geutanyoe untuk meninggalkan zikir. Mungkin pemahaman tentang zikir sebahagian ureuëng salah pemahaman. Geuanggap tentang zikir nyoe butuh tempat khusus, beuna taba sajadah, pakai bajée putéh, beuna buku wirid. Ha, buku wirid alasan gohlom tabloe. Nah, peugah kali peusan hana trok-trok. Ha, bom sabah pih ka gadôh, kai peuputoh lé aneuk miet. Sehingga hana jadeh meuzikir tanyoe. Nyan pemahaman yang salah tentang meuzikir. Bak preh-preh trok buku rumpok sithon. Ha sithon hana trok-trok buku zikir. Ha sithon hana trok-trok bom tabah baru. Nyang bom tabah pi beu ureuëng puwoe Arab, lé nyoe ka hana ureuëng jak Arab. Ha, jadi ureuëng nyoe tabeurubah peumahaman nyang lagée nyan. Kon meunan makna zikir. Jadi pat mantong teumpat taduek, taucab lafai-lafai nyang meungandong makna mengagungkan Allah, membersihkan Allah daripada sifat yang tidak baik, lagée subhanallah, Allahu akbar, memuji Allah, alhamdulillah, nyang ka teumasok lam zikir. Dan usahakan meunyoe ék, ulôn umi-umi, ureuëng syik lôn tuan nyang ka umu senja, ka seupôh, usahakan watée-watée fadilah geutanyoe beuna dalam zikir kepada Allah. Toh watée fadilah neupeugah oleh para ulama na dua boh watée nyang bak ujong uroe, yaitu ujong malam ngon ujong uroe. Ujong malam menjelang suboh, ujong uroe asa menjelang maghrib. Nyan dua boh watée nyang luar biasa Allah beri ganjaran pahala kepada ureuëng nyang beramal bak watée nyan. Malah neupeugah lé salah sidroe ulama ketika na ureuëng teumanyong, "Kiban meunyoe kamoe nyang ka tuha-tuha han ék le that beurokon nyang ka u likot teuboh-boh watée? Peu kheueh ék mungken takeujar keumbali keukurangan nyang geutanyoe jalani lam masa hidup geutanyoe?" Geujaweueb oleh salah sidroe ulama, "Mungken asal memanfaatkan empat waktu." Mana empat waktu? Yang pertama sebelum subuh sampai subuh, dari subuh sampai keluar matahari, terbit matahari, sebelum maghrib sampai maghrib, dari maghrib sampai isya. Peuet boh watée nyoe, meunyoe ék manfaatkan untuk ibadat kepada Allah, mampu menutupi semua kekurangan nyang ka lheueh geutanyoe jalani mulai masa muda sampai masa tuha. Dan ureuëng nyang ék saksi le that nyoe tanyoe beribadat bak watée nyan. Karena malaikat Allah nyang berjaga di dunia nyoe watée geulantoe ureuëng nyan menjelang seupôt, menjelang malam. Menjelang maghrib, gantoe malaikat nyang keunong tugaih seupôt uroe geugantoe ngon malaikat malam. Menjelang keuneuk beungoh, gantoe malaikat nyang jaga malam ngon malaikat jaga uroe. Jadi, mamandum geuék saksi ateueh amal nyang geutanyoe peubuat nyan. Tapi taibadat cok uroe, taibadat meusinoe hat, nyoe paléng ék saksi malaikat malam sagai. Malaikat uroe na ék saksi ibadat tanyoe. Meunan cit taibadat cok uroe nyang ék saksi malaikat malam uroe sagai, malaikat malam na ék saksi. Maka lam agama geuanjurkan tanyoe geuyue peuleueh ibadat bak jeuem-jeuem nyang lôn sampaikan nyoe. Nyan meunyoe ék tajaga nyan, nyan ubena keukurangan masa muda insya Allah tertutupi. Cuma engke brat, sabab dia biasa menjelang maghrib mantong meujalan. Biasa i keudè baru tabeudôh tawoe nyan ka azan. Teungoh azan mantong bak taloe reuôh. Jadi payah tapaksa diri, kira-kira meusiteungoh jeuem teuk gohlom tamong watèe maghrib, tanyoe beukai rumoh bak lé keudè. Kai rumoh, siap-siap diri manoe, cok sajadah, meunyoe hana tajak meunasah ngon keuluwarga di rumoh, leubeh utama, meunyoe toe meunasah, tajak meunasah, tajak meuseujid, nyan ék ngon keuluwarga di rumoh. Duek ateueh sajadah sampai itamong watèe Isya, seumayang Isya baru tateubiet tamita kupi atawa ho na peureulèe tajak laén. Nyan meunyoe ék tajaga lagèe nyan watèe, insya Allah bina keukurangan nyang tapeubuet rakan teututupi mandum. Seubeuna jih, zikir nyang peureulèe geutanyoe jaga, geutanyoe beuseuring lakukan hana le, cuma padum-padum macam sagai. Nyang hanjeuet han geuanjurkan lam agama, lam hadis-hadis, peurtama lagèe nyang ka biasa tabaca lé seumayang. Subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe. Tamah ayat kursi sigoe, istighfar. Yoh gohlom baca ayat kursi, tabalu saleuem istighfar lé. Hana meunyoe ék nyang laén baru tatamah laén. Meunyoe han ék nyan mantong tajaga. Meusibuk that na ho taneuk jak, jaga usahakan wirid nyan beuteulaksana. Uroe nyoe ureueng tanyoe kareuna hana teubiasa mungkin. Hana teubiasa seakan-akan wirid nyoe musti bak tika musala. Sehingga meunyoe gobnyan meukarat geujak rombongan atawa geupiôh geuék moto bak jalan geupiôh seumayang baroe, kareuna meunan lé seumayang kai klakson lé moto yue ék yue neubeurangkat lom, geutinggai wirid. Padahai wirid jeuet lam moto dah, hana musti rayeuk su dah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sidroe takheun lam até. Ha. Kan ka hasé cit wirid. Tapi hana tem bubu ureueng nyoe, le hana muphom. Ha. Maka jih inoe payah taingatkan keumbali, teumasuk seumayang rawatib. Ilôn dayah han sering lôn peuingat ureueng nyoe, tapi dit si nyang peubuet. Seumayang rawatib nyan, Han ék sira dong jeuet sira duek, han ék sira duek sira jak pih jeuet, malah kiblat tanyoe arah ho tajak. Droen neujak u Bireuen, kiblat droen keu u Bireuen, kon keudeh u barat, u Bireuen. Nyang han jeuet neuseumayang kiblat u Bireuen, nyoe teungoh seumayang lam meuseujid, nyoe seumayang bak jalan, na peue. Ho nyang iwét moto keunan kiblat tanyoe. Trok keunan geupeuringan lam agama supaya fadilah rawatib meurumpok. Uroe nyoe ureuëng hana lé seumayang rawatib nyoe teungoh lam peurantauan, mi rumoh pih jareueng. Nyoe teungoh lam peurantauan nyan tinggai ju. Piôh moto meusti ideh i Jeunieb idong, ka leuhô atau ka asa atau meugreb, paléng seumayang meugreb, beurangkat ék lam moto ilom. Rawatib ba'diyah meugreb ka tinggai. Padahai rawatib ba'diyah meugreb jeuet peubuet lam moto. Teungoh mé honda pih jeuet peubuet seumayang sunat rawatib. Beurangkat laju pudeb ju honda. Enteuk watée geurukuk geuisyarah. Nyan meunan geutikui bacut. Kah na payah muka geuh pandangan keu mantong di jalan. Hana watée sujud beuleubeh reundah dari rukuk lom. Ha, saya rukuk, baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Enteuk watée geusujud beuleubeh reundah bacut teut. Mata bèk geu tangki, umpok eu keudeh ukeue, ha, na upu pun ma. Ha, itu mata eu tangki honda ka hana muwét teutrok jalan. Jadi hana alasan lagi untuk tatinggai ibadat. Cuma uroe nyoe han tatem peubuet nyang keunoe peureulée iéleumé seubeuna jih. Jadi deungon na pengajian, deungon na beuet-beuet ka geusampaikan lé Teungku bahwa amalan-amalan sunat nyan Allah neupeurmudah untuk beuramal. Ha, hana keutat syarat jih, jeuet sambil jak, pulom lagée zikir, adak hana wudhu pih jeuet. Adak lam keuadaan meujunub, lakée meu'ah, meujunub pih jeuet beuzikir, dan bék baca Quran. Maka nan peugah lé teungku-teungku bah kiban baca Quran nyoe tadi zikir lam keuadaan berhadas besar, geubolehkan kah? Asai bék takasat nyan tabaca Quran. Meunan ayat-ayat nyang kali tabaca, lagée Rabbana zalamna anfusana, keunan lam Al-Quran. Rabbana atina fid dunya, keunan lam Al-Quran. Mantong tabaca, hana teuingat deungon Al-Quran, taniet zikir nyan, hana upu, hana berdosa, hana hareuem. Ha, maka zikir nyoe adalah salah satu amalan yang dalam 10 hari bulan Zulhijjah dianjurkan oleh para ulama untuk geutanyoe perbanyak beramal zikir tersebut. Kemudian yang kelimong, amalan yang oleh para ulama dianjurkan untuk memperbanyak dalam bulan Zulhijjah, yaitu salat. Sembahyang. Sembahyang maksud inoe kon sembahyang wajib. Sembahyang sunat. Ha, nyang beurokon hana idong duha, usahakan beuna sembahyang duha. Meunyoe geutanyoe ék taduek mulai dari suboh sampai teubiet mata uroe, mulai teubiet mata uroe kira-kira poh 6.30 lah. 6.30 kureueng bacut ka teubiet mata uroe. Nyan meunan ka teubiet mata uroe sembahyang ju duha. Malah meurumpok ganjaran pahala dalam saboh hadis neupeugah lé Nabi, ureuëng nyang sembahyang suboh berjamaah, kemudian duduk berzikir kepada Allah sampai keluar matahari, salat sunat dua rakaat. Nyan meurumpok pahala sama lagée haji nyang sempurna, sempurna, sempurna. Lhée goe neuulang lé Rasulullah. Jadi kon mudah bak tameurumpok pahala haji. Uroe nyoe untuk tajak haji padum ploh thon bèk tapreh. 29, 28 thon bèk tapreh. Tapi Allah dengan anugerah dan karunia Allah, keupemurahan Allah kepada makhluk, neubri keuseumpatan ureuëng nyang hana mampu untuk tuboh trok keudeh u Tanoh Suci, tapi pahala amalan nyang tapeubuet Tanoh Suci bisa tadapatkan. Cuma harus berkorban, hana mungkin sambil taéh meurumpok pahala. Ha, mungkin sambil taéh kira tu meujaga pih bèk kan. Meutueng uduk pih bubèk, dari rumoh hana teubiet, pahala trok nyang rayeuk-rayeuk. Hana mungkin, tetap jih harus geutanyoe berjuang untuk mendapatkan sesuatu yang istimewa nyan harus butuh pengorbanan istilah jih. Minimal jih pengorbanan watèe, pengorbanan tenaga. Ha. Jadi, ibadat nyang geutanyoe peubuet bunoe, mulai dari suboh sampai ilom iteubiet mata uroe, nyan ganjaran pahala luar biasa. Malah dalam saboh riwayat, kon pahala haji tok, Nabi, pahala hajjatin wa umratin. Haji dan umrah sekaligus. Jadi, tanpa harus datang ke Makkah. Inoe di tepi raya geutanyoe meurumpok pahala umrah. Tapi nyang keu syarat jih, sembahyang suboh berjamaah, bèk langsung bubar. Duek berzikir sampai teubiet mata uroe. Bèk jam poh 6 ka teubiet, sampai teubiet mata uroe, lheueh nyan sembahyang sunat dua rakaat. Sembahyang sunat dua rakaat nyan peue taniet. Nah, nyan na terjadi perbedaan ulama. Na sebagian ulama geupeugah geusembahyang sunat isyraq. Karena na sebagian ulama beda sembahyang sunat isyraq dengan duha. Isyraq nyoe sembahyang watèe saat mata uroe ka teubiet, nyan sembahyang sunat isyraq. Na nyang peugah seumayang sunat isyraq keu seumayang sunat duha nyoe. Ha, ti meutanyoe tadong teungoh. Karena na dua pendapat, isyraq tapeubuet, duha tapeubuet. Peubuet isyraq dua rakaat, nyan tamah duha dua teut, namanya ék peuet duha. Sabab duha nyang geuh beutrok lapan, duha ék cok teungoh, ék peuet. Nyan tabubar laju, tajak ho nyang peureulée, peureulée jak u blang, ho nyang peureulée aktivitas baru talanjutkan. Maka, meuhai tajaga ka keuh han meurumpok ata nyang geupeugah lam hadis bunoe, di pengorbanan. Jadi minimal ka hai tapeubuet tiep uroe, beunalah lam 3 minggu tausahakan di siuroe beuna nyang untuk tarumpok ata-ata nyang istimewa nyan. Mé leubeh gét tiep uroe, meunyoe zikir-zikir nyang mudah, usahakan tiep uroe. Dan geupeugah lé para ulama sufi, zikir nyan han memberi bekas faedah zikir ketika geutanyoe talakukan secara selang-seling, hana terus-menerus. Meuseu droeneuh umi-umi na amai ayat kursi, tapi meulanyok at tok, nyan faedah jih hana. Faedah meurumpok pahala na, tapi ubeuet. Faedah nyang geupeugah-peugah dari amalan ayat kursi nyan, nyan han tarumpok meunyoe tabaca geutanyoe hana terus-menerus. Meunan cit zikir-zikir nyang laén, sibuleuen sigoe tabaca. Ha, hana tajaga jih zikir baru na fadilah meurumpok faedah-faedah nyang rayeuk ketika tabaca berturut-turut. Kon bék piôh-piôh lom peujeuem lé jih, zikir nyang tabaca lé Maghrib, beutiep Maghrib na tabaca. Oh, meunyoe teuk di bak saboh Maghrib tanyoe peue lé halangan, na ureuëng sakét, payah plueng rumoh sakét, segala macam, beuna niat untuk takada, ha, beumeunan. Ha, itu menjelang taneuk éh tabaca. Dan wirid-wirid nyang biasa geuamal lé para wali-waliullah hana le seubeuna jih. Nyang peurtama bunoe wirid-wirid lheueh seumayang, tasbih, tahmid dan takbir, wan, subhanallah, walhamdulillah dan Allahu akbar, 33 goe sapu. Ha, nyan antara azan suboh deungon seumayang suboh, baca subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nyan 100 goe. Paléng habéh watée 10 minét. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah, 100 goe. Meunyoe meucéh bak watée nyan, nyan meunyoe untuk meurumpok fadilah lagée nyang geupeugah-peugah beumeucéh bak watée nyan. Meunyoe sekedar untuk meurumpok pahala barangkaji hanjeuet. Ha, jadi sabab meunyoe ata ka geutakyin baca bak watée nyoe, nyan tabaca bak watée laén biasa han meurumpok fadilah lagée geupeugah. Ha, meuseu lé leuhô lam hadih-hadih geubaca lé Rasul, supaya geutanyoe terhindar daripada bala, daripada ata-ata nyang hana tainginkan, mudah rezeki, geubaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100 goe lheueh seumayang leuhô. Watée baca ata laén meurumpok jih pahala, cuman fadilah nyan han sama meurumpok. Ié meunyoe ka geuteuntukan watée, musti bak watée nyan. Ha, lagée meuseu untuk seulamat iman tanyoe, mangat kong iman bék sampai terpengaruh ngon ajakan-ajakan ureuëng untuk teubiet dari Islam. Geubaca, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta." Nyan antara azan suboh ngon ikamat. Ha, di gohlom ikamat seumayang suboh, baca wirid nyan 40 goe. "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta." Meunyoe droeneuh ék neuseumayang tahajud, ék neuseumayang witir. Abéh witir baca doa nyang geubaca lé Nabi Yunus, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin," 40 goe. Nyang geupeugah jeuet keu untuk menghilangkan keususahan até tanyoe. Kiban susah Nabi Yunus watée iuet lé yée, lam pruet yée deh, iyup laôt lom. Tanyoe dak susah-susah tanyoe kon lam pruet eungkôt, i darat inoe. Tapi Nabi Yunus neupeugadôh keususahan nyan lé Allah sehingga Nabi Yunus diulée keumbali lé eungkôt, lheueh neubaca-baca nyan dalam pruet eungkôt nyan. Maka geuanjurkan tanyoe meunyoe na masalah, na problem lam rumah tangga, baca nyan. Tapi nyang leubeh gét lheueh witir. Beudôh usahakan siteungoh jeuem gohlom tamong suboh, beuka taduek ateueh tika musala seumayang tahajud meudua atau peuet rakaat, nyan tamah witir lhée rakaat, nyan baca wirid-wirid sampai menjelang azan suboh. Nyan meunyoe ék tabeuzikir, tabeuramal lagée nyan rupa, nyan geutanyoe insya Allah mampu menutupi kekurangan-kekurangan nyang ka na u likot mandum. Ka seumbahyang bunoe hana meucéh seumbahyang duha, teumasok seumbahyang tahajud, seumbahyang witir dan juga amalan nyang geupeurbanyak watée saat awal-awal bulan Zulhijjah. Dan meunyoe ék lom tamah seulaweuet, karena pintoe tanyoe deungon Allah meulalui Nabi, hana pintoe laén. Hubungan tanyoe ngon Allah meulalui Nabi. Kadang-kadang Allah hana neuturi geutanyoe. Maka lé para ulama geuyue cari peurhatian Allah melalui Rasulullah. Beuleu tameuseulaweuet. Dumna kadar le. Nyoe kamoe malée teuh watée beurokon di dayah tapike 100 tameuseulaweuet ka le. Lôn meuturi ngon habaib, ulama-ulama, para habaib di luwa nanggroe geupeugah lé ureuëng nyan paleng kureueng seulaweuet 1000 goe siuroe. 100 goe na kira. 1000 goe seulaweuet siuroe baru geukira, baru na geukira seulaweuet. Ureuëng nyan na 7000. Na 7000 goe seulaweuet siuroe. Berarti hana haba, hana peugah peulaén laju. Hana buet laju di tiep uroe asai hana kegiatan seulaweuet. Seulaweuet paleng kureueng sallallahu ala Muhammad, seulaweuet Jibril kheun. Seulaweuet Jibril nyan seulaweuet paleng paneuk nyang geuucap lé Jibril, sallallahu ala Muhammad. Namanya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wah, panyang that. Ha, ka geuh sallallahu ala Muhammad pih jeuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad dan kheun. Ha, nyan meunyoe tatem kheun sabe-sabe, insya Allah, 1000 dan jih hana payah sigoe duek. Jeuet tasambong-sambong laén teuk. Jadi, salawat nyan salah saboh pintoe jalan geutanyoe untuk mendapat rahmat dan kasih sayang Allah. Karena Allah neusayang keu Nabi, neugaséh keu Nabi, neubri rahmat keupada ureuëng nyang cinta Nabi. Meunyoe tanyoe hana neuturi piléh Nabi, kiban cara tameutumpang rot Nabi? Lagée ibarat tanyoe taneuk jak u Sigli peureulée meurumpok ngon Abu Chik tu. Abu Chik berarti na? Abu Chik kan? Ha. Mana Abu Chik laén lom tu. Jadi meunyoe hana tameunumpang ngon ureuëng nyang di dalam, lah ureuëng di dalam gantoe, hai tem meurumpok lé berarti. Na peureulée tanyoe gampông meuseujid nyoe hana lheueh, tanak kit jok proposal, talakée bantuan. Nyang hana ureuëng dalam, asoe taneuk jok. Nyan lagée nyan cit hubungan tanyoe ngon Allah, pada tameunumpang rot Nabi untuk mendapat syafaat. Nyang ka lheueh limong boh amal kebaikan nyang geuajarkan, geuanjurkan oleh para ulama untuk taperbanyak lam buleuen Dzulhijjah, khusus jih karena buleuen Dzulhijjah nyoe adalah 10 uroe awai buleuen Dzulhijjah adalah uroe di mana Allah paling mencintai amal saleh yang dilakukan oleh hamba. Kemudian, salah satu daripada amal yang khusus bak buleuen Dzulhijjah bunoe adalah kurban. Kurban telah geutanyoe ketahui bersama adalah salah saboh amalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Pintoe untuk toe keu Allah, untuk trok bak Allah le that-that. Malah neupeugah lam tasawuf sebanyak nafas makhluk. Pintoe untuk trok geutanyoe keu Allah sebanyak nafas makhluk, mandum na le. Padum na makhluk, 5-6 miliar uroe nyoe. Kita bileueng masa Nabi Adam kadang trok 10 miliar. Mandum na nafas lam siuroe padum goe nafas tarek? Nyang keudum nan le. Na pintoe untuk trok kepada Allah. Salah saboh pintoe jih nyang paleng mudah adalah melalui kurban. Kiban huköm kurban? Mungkin sejarah kurban hana peureulée tapeugah lé panjang lebar. Han trok maksud enteuk meunyoe tapeugah nyan mulai masa Nabi Ibrahim dak cerita. Kurban nyoe lam agama geutanyoe huköm jih sunat muakkad, hana nyang peugah huköm jih wajéb. Lam agama khusus jih mazhab Syafi'iyah, karena tanyoe di Aceh mazhab Syafi'iyah, huköm kurban adalah sunat muakkad. Geusyariat kurban bak thon 2 Hijriah, 2 thon lheueh Nabi hijrah u Madinah. Cuma oleh para ulama, kurban nyoe geupeutamong lam kategori sunat kifayah kheun. Na meu'oh kiban sunat kifayah? Mungkin maka jih na tom neudeungoe ureuëng peugah tasie mantong kurban lam saboh rumoh saboh ka jeuet. Nyan kon saboh kaméng lam saboh rumoh sah keu kurban man saboh rumoh. Ureuëng lam rumoh tujoh, lakoe, peurumoh, aneuëk limong, geusie saboh kaméng. Nyan han sah keu tujoh droe ureuëng, sabab saboh kaméng untuk sidroe ureuëng. Tapi peue cit makna kurban nyoe sunat kifayah? Saboh ahlul bait, saboh keuluwarga ahli bait geusie kurban, sidroe mantong saboh geusie kurban, boh ayah, boh peurumoh, boh aneuëk. Nyan ka gugur tuntutan kurban untuk thon nyan keu seuluruh anggota keuluwarga, nyan geukheun sunat kifayah. Di sunat kifayah nyoe amal ibadat nyang bukan wajéb nyang Allah tuntut secara ramé-ramé. Ada lam bahasa inoe geukheun secara kolektif. Lagée contoh, toh contoh laén sunat kifayah, baca bismillah watée pajoh bu. Hana payah kheun mandum. Phon dari teungku imum. Ha, watée pajoh bu bak ruang tamu na gok undang. Pajoh bu nyang ruang tamu. Bismillahirrahmanirrahim, kheun sidroe ureuëng. Nyang laén pajoh ju. Ka glahan. Nah, meukruh deungon hana baca bismillah nyan. Ha, nyan baca bismillah watée pajoh bu ramé-ramé, nyan sunat kifayah kheun. Makna jih, sidroe mantong ureuëng peubuet ka gugur sunat keu ureuëng laén. Meunan cit kurban, kurban nyoe sunat kifayah. Ha, tapi meunyoe untuk mendapat pahala kurban secara khusus yang lebih utama, nyan harus sidroe ureuëng sidroe. Ha, hanjeuet saboh rumoh, saboh kaméng tok. Ha, tapi untuk tuntutan lam thon nyoe, karena nyan tuntutan kurban nyan berulang. Kon makna jih siumu udeb sigoe. Nyoe lagée haji siumu udeb sigoe, meunyoe kurban tiep itamong raya tuntut, tapi tuntutan jih kon tuntutan wajéb, tuntutan sunat. Meunyoe hana tapeubuet, tanyoe hana berdosa. Jadi huköm kurban nyoe sunat. Jadi meunyoe tanyoe meusidroe lam rumoh hana peubuet kurban, nyan berarti meukruh tanyoe, meurumpok pahala, meurumpok ganjaran meukruh. Ma meukruh hana sampai geuseksa ngon nuraka. Cuman usahakan nyoe han ék tasi mamandum anggota keluarga tapeugét giliran. Nyoe meuseu uroe raya haji nyoe bah geusie lé abu tilée. Nah, ék tabloe kaméng lagée, ék tabloe leumo. Teuk uroe raya ukeue, giliran mak. Uroe raya ukeue, giliran nek nyang mantong nek. Uroe raya ukeue, giliran aneuk nyang tuha. Uroe raya ukeue lom giliran. Ha, pokok jih 10 thon ka abéh saboh rumoh. Diwang lom bak abu nyang mantong na umu. Ha. Ha, lagée nyan tapeugét giliran. Nyan karena kurban nyoe sunat kifayah kheun. Sidroe mantong lam anggota rumoh na ureuëng peubuet, nyang laén ka gugur tuntutan. Ha. Ingat meunyoe na mudah raseuki baru geusie lé ureuëng laén lom lé aneuk. Ha. Nyang meunan cara tapeulaku supaya geutanyoe sama-sama mendapat, tiep thon lam rumoh nyan mendapat keberkahan dan pahala daripada penyembelihan kurban. Kemudian, nyang peureulée lôn sampaikan lom, nyoe poin-poin mantong, itu mungkin jeuet Mi dan Abu-abu teumanyong lam sesi tanya jawab nyang mungkin na mengganjal tentang masalah hukum kurban ataupun praktek-praktek yang terjadi selama nyoe. Juga na bacut peureulée lôn singgung lagée meuseu masalah kurban patungan atau arisan. Nyoe na takalon di dayah-dayah ataupun di sikula, tarek péng bak santri 100 ribée sapo untuk sie kurban. Nyang 100 ribée sapo untuk tasie kurban. Meunyoe ék geubloe leumo saboh, leumo nyan untuk tujoh droe, hanjeuet keu mandum siswa. Meuseu bak SD nyan na siswa, jumlah jih 100 droe. Geubloe leumo tujoh boh. Tujoh boh saboh-saboh leumo untuk tujoh droe ureuëng. Tujoh kali tujoh padum? Ha, tu payah that takira meunan, geubloe leumo 10 boh. Ha, 10 boh geubloe leumo, berarti 10 kali 7 meunan kan 70. Tu 70 droe ureuëng sagai. Sedangkan guru dan pelajar bak sikula leubeh 100, 200. Ha. Jadi cara jih, cara mangat mudah. Nyoe na geupeugét patungan lagée nyan. Pertama lé patungan lagée nyan kiban huköm. Keu kurban han rhot, tapi keu seudeukah rhot. Berarti talakée seudeukah bak pelajar bunoe, bak siswa untuk geubloe leumo. Nyang leumo nyan watée geubloe eunteuk, soe-soe nyang geupasoe lam anggota tujoh nyang keu kurban nyan nyang rhot keu kurban. Han rhot keu mandum siswa. Sabab saboh kaméng untuk sidroe ureuëng, saboh leumo untuk tujoh droe ureuëng. Nyan tujoh droe ureuëng saboh leumo nyan hana meucéh man tujoh beugeuniek keu kurban. Meuseu lhée keu kurban, dua keu akikah, dua teuk untuk pajoh asoe, khauri, sah han. Sabab seupeurtujoh dari leumo nyan sama keududukan lagée saboh kaméng. Ha, dan akikah jeuet ngon leumo. Nyan lam kitab Bajuri ka na, kitab glah dua Abu Hidayah ka geutuléh. Jadi hana meusti kaméng. Nyan mungkin karena dari turun-temurun ureuëng tanyoe ka biasa kaméng dan rata-rata ureuëng Aceh galak pajoh sie kaméng. Ha, disangkakan akikah meusti ngon kaméng. Akikah ngon leumo jeuet. Akikah aneuk ureuëng agam dua boh kaméng nyan sikureueng-kureueng sempurna, kon sisempurna-sempurna. Ladôm ureuëng geupike meusti beudua. Nyoe ureuëng kaya bék dua boh kaméng dayuh sie deh akikah, tujoh ju. Ha, gobnyan raseuki le geubri Tuhan. Keupeue dua boh, ladôm ureuëng hana muphom geupike meusti dua boh hanjeuet leubeh. Ha, geundang jamé nam 200, sie kaméng dua boh sagai, boh labu bak pajoh nyoe. Jadi tasaran bak ureuëng nyan, "Droeneuh Teungku, nyoe aneuk agam akikah kon meusti beudua, meunyoe leubeh hana rhot keu akikah. Dua nyan sikureueng-kureueng sempurna." Teukeudi aneuk agam tasie saboh tok kaméng, sah cit akikah, ka glah kheun, tapi hana sempurna, sikureueng-kureueng sempurna dua boh. Sisempurna-sempurna tujoh boh kaméng. Tujoh boh kaméng nyan sama keududukan saboh leumo. Hana geusie kaméng, geugantoe geusie leumo saboh. Keu akikah aneuk geuh, jeuet lam agama. Ha, meurumpok dan glah, meurumpok pahala akikah. Jadi kon musti beukaméng si akikah. Jadi na pemahaman-pemahaman nyang keliru nyan taperbaiki supaya bèk lé salah ureuëng dalam memahami. Dan saboh leumo bunoe, karena sepertujoh dari leumo bunoe bak kedudukan saboh kaméng, teukeudi tujoh droe ureuëng nyang meukongsi bak saboh leumo nyan beda-beda geuniet hana peue sah. Sabab gobnyan hak geuh maséng-maséng sepertujoh. Lôn sepertujoh hak bak leumo, Teungku nyoe sepertujoh, Teungku Chandra sepertujoh, Teungku Yusrizal sepertujoh. Oi, gobnyan Teungku Yusrizal meusti gobnyan kali pernah geukurban, kali nyoe gobnyan geuniet keu akikah. Ha, jeuet. Akikah meunyoe tanyoe ka na aneuk, akikah lam agama geutuntut bak tanyoe yah. Nyoe pih beumuphom lôn ulang. Akikah meunyoe tanyoe ka na aneuk geutuntut bak tanyoe yah. Sampai na geutuntut bak yah, sampai balek aneuk. Meunyoe ka balek, ayah hana pernah geusie akikah yue beuet, karena watée nyan hana muda raseuki, nyan kon lé ateueh ayah geutuntut, ateueh droe. Hai meuhana sie hana peue cit, hana dosa, bak nyan sunat, kon wajéb. Akikah kon wajéb, sunat. Malah meunyoe terbentur antara akikah ngon kurban soe tadahului. Nyoe meunurot pandangan ulama geudahului kurban, karena masa kurban sempit. Akikah rangkajan jeuet tasie. Kurban hanya lam batas uroe sa, uroe raya, uroe dua, uroe lhée, uroe peuet, uroe tasyrik. Uroe sa, uroe raya ngon uroe tasyrik lhée uroe. Nyan nyang jeuet tasie kurban. Bak uroe laén han jeuet. Mam nyoe tagabong jeuet sipat that dua pat lut. Itu kan biasa meunan. Ha, peureulée bék rugoe. Sigoe bloe kaméng atau bloe leumo, keu akikah pih beujeuet, keu kurban pih beujeuet. Nyan meunyoe taniet mandua, na teujadi dua peundapat ulama dalam kitab. Nyoe peundapat Ibnu Hajar meusaboh han rhot. Keu akikah han rhot, keu kurban han rhot. Rhot keu seudeukah biasa. Nyoe peundapat Imam Ramli, sah mandua sah bah. Ha, mandua nyang leubeh unggul, nyang le geubeuramal lé para ulama peundapat Ibnu Hajar. Maka leubeh gét tapisah-pisah mantong, bék ta-amal sipat that dua pat lut. Tengok galak that biasa sipat that dua pat lut, lagée ureuëng puasa nam nah. Puasa nam keu qada Ramadan pih beujeuet, puasa nam pih beujeuet, keu puasa uroe Hamèh pih beujeuet, dumpeue beujeuet. Keu meusipat that dua pat lut pih adak jih memang blah pat lut sigoe pat that. Karena nyan peue, karena geutanyoe beu beuramal lah. Biasa meunyoe ureuëng beu beuramal lagée nyan, sigoe peubuet adak jih beujeuet keu dumpeue aju. Ni hana utama. Memang na pendapat ulama, tapi pendapat masalah tersebut terjadi peue istilah jih kheun khilafiah. Terjadi khilafiah atau kontroversi ulama. Na nyang peugah han jeuet, na nyang peugah jeuet. Berdasarkan dalil masing-masing. Ha, jadi dia lanjutkan kepada hikmat. Ha, mungkin hikmat menjadi pendorong geutanyoe untuk peue geutanyoe, untuk supaya geutanyoe berkorban bak buleuen Zulhijjah nyoe. Yang utama adalah untuk melaksanakan perintah Allah. Melaksanakan perintah Allah, yaitu dengan melakukan salah satu daripada syiar agama Allah. Karena syiar agama Allah, ibadat-ibadat yang terbuka nyan syiar. Nyang ibadat pribadi kon syiar. Meusidroe nan puasa sunat, nan neuwirid, nan neubeudôh teungoh malam sampai suboh, mulai poh 12 malam neuduek ateueh musala sampai teubiet mata uroe, nyan kon syiar kheun. Nyan ibadat pribadi. Syiar nyan ibadat nyang nampak, nyang jeuet keu ikon lambang agama. Ya, sembahyang Jumat nyan syiar. Sembahyang jamaah nyan syiar. Lheueh nyan, kurban nyan syiar. Takbir malam raya nyan syiar. Jadi, kurban nyoe adalah salah satu perbuatan untuk menegakkan syiar Allah. Nyan hikmat nyang paleng rayeuk. Di samping melaksanakan perintah Allah sebagai bentuk penghambaan diri tanyoe kepada Allah. Kiban tapeunampak penghambaan diri tanyoe kepada Allah dalam kurban? Karena meunyoe geutanyoe tapeubuet ibadat tabatasi bak nyang wajéb-wajéb mantong, nyan hana deuh penghambaan diri pada tanyoe kepada Allah. Istilah jih, nyang tapeugah lam bahasa Aceh, tapeubuet kareuna yo teuh geuancam. Nyoe meunyoe hana ka seumbahyang, kutik lam nuraka. Yo teuh keu nuraka, watée theun apui donya mantong hai, ulo apui nuraka nyang puluhan kali lipat. Ha, jadi teuingat dikeunan yo teuh. Ban na geuyue laén lé Allah nyang geupeugah nyoe ada hana peubuet, hana pu. Langsong tapiléh ju hana pu, hana peubuet. Berarti penghambaan diri geutanyoe kepada Allah mantong tingkatan jih rendah that. Beuna ancaman nilai geutanyoe baru tatem berbuat baik. Meunyoe hana ancaman hana tem, berarti kan ibarat jih Nyoe dalam kitab Hikam geubayangkan lé para ulama sufi lam Hikam, ibadat geutanyoe nyan mantong ibadat aneuk miet kheun. Aneuk miet payah taancam lé barô item peubuet. Meunyoe sidroe hamba nyang beutôi-beutôi meuhambakan diri kepada Allah, ureuëng nyan hana geukalon lé kepada ancaman. Lôn sebagai hamba, Allah sebagai nyang peujeuet lôn. Wajar lôn berbakti, berhambakan diri kepada Allah, berubudiyah kepada Allah. Masalah Allah geubri balasan keu lôn, masalah Allah hana geutiek lôn lam nuraka watée lôn ibadat, nyan hak Allah. Malah takalon tadeungoe kisah-kisah para waliullah, lagée model salah sidroe wali perempuan Rabi'ah Adawiyah, tingkatan ibadat gobnyan sampai trok bak tingkat, "Nyoe Allah hana geucipta nuraka dan syurga, lôn siap lôn ibadat kepada Allah." Beutrok tingkat nyan. Uroe nyoe le watée tareunungkan geutanyoe ibadat kepada Allah kana yo ancaman. Uroe nyoe geutanyoe taibadat kepada Allah kana taharap balasan nyang geujanjikan. Maka le ureuëng-ureuëng watée tapeugah amalan geutanyong peue fadilah mandum kan. Keunan tajok BO wirid atau doa pasti geutanyong peue fadilah teungku. Ha, peue keulebihan tabaca nyan. Peue keulebihan taseumayang nyan. Nyan tanda peue atra geutanyoe dalam beribadat kepada Allah mantong mengharap balasan kheun. Kon hanjeuet, nyoe kon cerita keu jeuet hanjeuet. Lôn neuk peugah, tingkatan tapeuhamba droe geutanyoe kepada Allah mantong tingkatan rendah. Gohlom teumasuk tingkat tinggi. Meunyoe ureuëng ka tinggi tingkat penghambaan diri kepada Allah, hana meumandang lé Allah nyan peue geubri balasan geutanyoe watée tabeuramal atau hana. Meunoe mantong bandingan nyang paleng dekat lagée sidroe aneuk ngon ureuëng chik. Na aneuk taat keu ureuëng chik, kana éh na janji ureuëng chik geubloe Honda. Nyoe meunyoe ka rumpok juara, meunyoe sunggoh ka jak sikula, nyoe tamat sikula, Honda saboh. Peue nyang galak? Nah. Bak ingat gata nyan. Bak ingat gata nyan. Ka keuh jih belajar ngon sunggoh. Cukôp gét watée rumoh, peue nyang geuyue lé ureuëng chik hantom rot su. Na sidroe aneuk teut, ijih teuingat ni, lôn dari hana ka geupeuna. Óh lheueh na dari ubeuet kiban hék habéh watée bak geujaga lôn. Hal nyan sampoe lôn ka rayeuk. Wajar lôn berbuat baik keu gobnyan. Oh, masalah gobnyan geubloe Honda keu lôn hana geubloe, nyan hak ureuëng chik, hak ayah lôn, adak hana geubloe pih lôn harôh berbuat baik keu gobnyan. Nyan soe gét antara dua droe bunoe? Gét leubeh dua kan? Ha, jadi hana memandang kepada ureuëng chik geubri pemberian keu jih berbakti keu ureuëng chik. Meunan keuh hubungan tanyoe ngon Allah. Meunyoe tanyoe beribadat keu Allah karena taharap balasan daripada Allah, nyan, penghambaan tanyoe kepada Allah rendah. Gohlom geuanggap penghambaan nyang tinggi. Sama lagée aneuk miet bunoe berbakti keu ureuëng chik karena mengharap balasan. Hana geujanji lé ayah hai geubloe Honda. Hana geujanji geubri bonus-bonus. Jadi mantong mengharap keu bonus-bonus nyan. Meunyoe hana, ya hana berbakti. Ha, ka kembali ke persoalan nyoe, hikmat yang pertama yang paling rayeuk geutanyoe menjalankan kurban, karena sesuai dengan judul, judul baru na efek sosial lah. Efek sosial daripada kurban. Ha, pertama yaitu melaksanakan perintah Allah. Yang mana lôn peugah bacut sejarah likot. Watée saat Nabi Ibrahim neumeulumpoe, neukheun bak aneuk lé Nabi Ibrahim, aneuk beliau yang bernama Ismail. Kiban neukheun lé Nabi Ibrahim bak Nabi Ismail, "Ya bunayya, inni ara fil manam." Hai aneuk lôn, bunayya nyan nyoe lam basa tanyoe, aneuk tasayang nyoe kheun bunayya. Lafai tasghir. "Ya bunayya, hai aneuk lôn nyang lôn sayang, inni ara fil manam." Lôn, lôn kalon lam lumpoe, "anni adzbahuk," bahwa sungguh lôn, lôn seumbelih gata, hai aneuk. "Fanzur madza tara." Ha, coba perhatikan kiban pandangan pendapat droe. Kiban na pendapat droe keu, kiban komentar droe keu. Ha, geutanyong lé Nabi Ibrahim bak aneuk. Lôn meukeulawan lôn lumpoe, seakan-akan lôn, lôn seumbelih droe keu. Kiban na komentar droe. Peue siap droe keu meunyoe teukeudi keunyataan lagée lam mimpi nyan? Atau mimpi hanya mimpi mantong? Ha. Peue seuôt jawaban daripada Nabi Ismail? Nyang mungkin jawaban lagée nyan han tarumpok bak sosok aneuk uroe nyoe. Kheun Nabi Ibrahim, kheun Nabi Ismail, "Ya abati, wahai ayah lôn, if'al ma tu'mar, neupeubuet peue nyang ka geupeurintah keu droeneuh lé Allah. Satajiduni insya Allah minas sabirin, droeneuh akan neudapati lôn teumasuk orang-orang yang bersabar." Nyan lam ayat Quran geuseubut cerita nyan lé Allah Taala, bahwa mimpi bermula dari mimpi Nabi Ibrahim menyembelih Ismail. Ketika neutanyong watée uroe bak Nabi Ismail, Nabi Ismail siap. Tapi kenyataan, karena ureuëng nyan Ismail siap geuhadapi perintah Allah dengan kesabaran, Ibrahim pun siap geulaksanakan perintah Allah walau sangat membuat hati gobnyan sakét, anco até geuh, aneuëk payah geusie. Tapi Allah, karena kesabaran ureuëng nyan, geuganti dengan nyang laén, geujok kibas. Sehingga nyan termasuk dalam agama geukheun syariat nyang geumensoh sebelum beramal. Jadi biasa nyang geumensoh-mensoh huköm ka lheueh tapeubuet lam agama, buet nyang syariat lé agama dudoe geutuka ngon huköm laén. Nyoe gohlom sempat peubuet ka geumensoh. Jadi watée awai geupeuwajéb kurban aneuëk, gohlom sempat geupeubuet lé Nabi Ibrahim, ka geugantoe lé Allah ngon kibas, ngon binatang. Jadi meunyoe dum aneuëk siap lé Nabi Ibrahim untuk geukorbankan, masa tanyoe nyang kon aneuëk, kon darah daging, hanya binatang, kaméng. Dumna teuikat tanyoe ngon kaméng. Berarti meunyoe ngon kaméng saboh hana tem meukurban, berarti kan jiôh that-that, jiôh that-that ibadat atau ubudiyah geutanyoe meunyoe tabandeng ngon Nabiullah Ibrahim. Gobnyan aneuëk siap geukorbankan. Kemudian yang kedua, mengikuti sunnah Rasul. Ikut sunnah Rasul, nyan taniat dalam até. Nyoe lôn peubuet kurban nyoe untuk lôn ikut sunnah droen, wahai Rasulullah. Moga-moga ngon lôn ikut sunnah droen nyoe lôn mendapatkan syafaat droen uroe akhirat nanti. Karena geutanyoe teupeue bersama bahwa peue mantong nyang pernah dilakukan lé Rasul, baik perkataan, perbuatan atau perbuatan ureuëng laén nyang neuakui lé Rasul, nyan bahagian daripada sunnah. Dan salah saboh bentuk mahabbah kepada Rasul, ittiba sunnah, ikut sunnah Rasul. Sunnah Rasul bék tabatasi, uroe nyoe le ureuëng batasi sunnah Rasul. Ban cocok-cocok lagée sunnah Rasul. Malam Jumat sunnah Rasul. Meukawen leubeh bak saboh sunnah Rasul. Nyoe bak hana cocok ngon droe geuh, kon sunnah Rasul. Bah na deuh malam Jumat deungon ayo hana teubiet. Sunnah Rasul na nyoe malam Jumat. Ha. Jadi bak-bak cocok-cocok lagée sunnah Rasul. Padahai cukup jai ratusan bahkan ribuan sunnah Rasul lam ibadat dan perbuatan sehari-hari geutanyoe nyang kadang-kadang taabaikan. Jadi niat watée saat taneuk sie kurban untuk mengikuti sunnah Rasul, karena alamatul mahabbah al-mutaba'ah. Tanda tanyoe cinta kepada Rasul yaitu mutaba'ah, ikut. Termasuk perkara yang taikuti Rasul yaitu ketika melakukan udhiyah ataupun tasie kurban. Kemudian yang keulhée, hikmah jih yaitu membangkitkan semangat kebersamaan dan kepedulian sosial. Karena kurban nyoe identik kan dengan buet ramé. Ha, jareueng kurban sidroe di dalam bak dapu rumoh droe teuh, lam tasie keudroe tapajoh sidroe jareueng. Rata-rata ureuëng kurban nyoe walau geusie rumoh minimal geujak seunyum meusaboh tumpok keu ureuëng laén. Malah, meunyoe meusaboh tumpok hana tameuseudeukah kurban nyan, nyan han sah. Ijih kurban, meunyoe kurban sunat, beuna tameuseudeukah meubacut, walau leubeh le tapajoh keudroe. Tapi meunyoe kurban wajéb, meubacut hanjeuet pajoh keudroe, inan beda. Meunyoe kurban wajéb, meubacut hanjeuet pajoh keudroe. Dan ureuëng nyang tanyoe tanggong nafakah, aneuëk peurumoh, hanjeuet pajoh. Nyang adék jeuet, adék tanyoe kon ureuëng tanyoe tanggong nafakah. Nyan bék salah muphom. Ureuëng biasa tanyoe Aceh, watée meuninggai ureuëng chik geutanggong lé aduen, nyan tanggong teuh nama sunat keu, kon wajéb. Ini nafakah karib, meunyoe dari, keu aneuëk dari ayah, meunyoe dari ayah dari aneuëk. Meunyoe aduen adék nyan, nyan geukheun lam bahasa kitab hawasyi atau pinggir. Aduen hana wajéb bri nafakah keu adoe. Peue nyang geupeubuet nyan sunat kheun. Karena teuingat geuh, hei, gobnyan nyang tuha, ayah pih hana lé, geujok nafakah pih kon ateueh nama wajéb. Ha, jadi bèk tanyoe teuh meunyoe abang nyang sie kurban, meunyoe kurban wajéb, jeuet jok keu adék na peue nyang hanjeuet. Ayah geusie kurban, atau kakèk geusie kurban, geujok keu cucoe, geujok keu aneuk nyan nyang hanjeuet. Hana ureueng nyang tanggong nafakah nyan, meunyoe kakèk pih hana lé ayah, nyan mantong na ayah. Hana upu. Jadi, kurban nyoe identik dengan buet bersama jih. Jareueng ureueng sie kurban cit hanjeuet, kon jareueng. Hanjeuet lé tasie kurban, tapajoh sidroe dinan. Lagèe tapajoh udeueng na. Nyoe udeueng ya sidroe, na tapuwoe udeueng keudè sidroe teuh jinan, tatagong keudroe, tapajoh keudroe, tapeusieng keudroe, tateumpue keudroe teuh jinan. Tapi keureubeuen hanjeuet jih, musti na tajok keu gob. Di watèe ketika tajok keu gob, inan keu leutak kebersamaan. Jadi, efek sosial daripada keureubeuen, leubeh-leubeh geutanyoe di Aceh na saboh tradisi setiap tahun, tradisi pajoh-pajoh sie uroe meugang. Nyang ureueng-ureueng nyang gasien, aneuk yatim, duafa nyang han ék geubloe sie, minimal ureueng nyan ka tertutupi dengan daging kurban. Maka pendapat nyang asah, huköm takirém sie keureubeuen u daerah laén hareuem. Hareuem nyan nakal sie keureubeuen, tasie keureubeuen inoe, tapeukuto gampông nyoe ngon darah leumo nyan, lheueh tacang-cang asoe ka takirém gampông laén. Ureueng gasien inoe meutahe teuk kalon. Padahai bunoe ka geupeugah bak aneuk ka saba, saat teuk tapreh peunguman, ka geujak cok lé, jak cok ju kheun. Tiba-tiba hana lé, hai, meugah na geusie leumo gob inoe na dua boh. Buklam ipeutrön lom ngon moto, ngon moto kol. Jak sie sagai inoe, iba laén nyan. Maka geupeuhareuem lé agama karena memutuskan harapan ureueng fakir bak teumpat nyan. Beungéh Allah Taala. Tajak peuhawa gob kheun. Lheueh tajak peubiyeu-biyeu, tapeuleumah-peuleumah peudieng leumo, lheueh tasie ka tabah laén. Ha, maka lam fikih hareuem huköm na nakal udhiyah. Na pendapat sebahagian bolehkan, tapi yang pendapat yang unggul itu hareuem, sama lagèe zakeuet jih. Zakeuet hareuem nakal. Udhiyah juga hareuem nakal tamè u teumpat laén. Gadôh kebersamaan dan terjalin hubungan silaturahmi. Silaturahmi dalam kitab watèe geujelaskan lé para ulama, kon hanya dengan kunjung-mengunjung. Silaturahmi bisa dengan saling mendoakan. Silaturahmi bisa dengan saling memberi salam. Karena lam salam nyan na ikandong doa. Silaturahmi juga bisa dengan memberi hadiah dan sedekah. Udhiyah termasuk bahagian daripada sedekah. Tajok udhiyah keu tetangga, tajok sie keureubeuen keu saudara-saudara tanyoe nyang tinggai bak jurông keudeh, nyang jareueng-jareueng meurumpok. Tapi mantong saboh gampông, tinggai bak jurông binéh blang keudeh nyan takirém saboh tumpôk nyan, ka terjalin silaturahmi. Ngon sabab na silaturahmi, Allah geupeurmudah rezeki. Ngon sabab na silaturahmi, Allah geubri umu nyang panyang, tamah umu, barakah udeb. Ha, jadi efek sosial daripada keureubeuen luar biasa. Jadi bisa membantu para fakir. Ulôn lagèe di Aceh karena na suasana pesta setiap tahun makan daging. Jadi ureueng-ureueng nyang ék bloe sie nyan ka tertutup keinginan gobnyan dengan na daging kurban. Kemudian nyang keupeuet, mengikis sifat kikir, nyan hikmat daripada sie keureubeuen. Meunyoe tanyoe barokon kriet, kadang-kadang kon keu gob kriet, keu droe teuh. Na ladôm ureueng lheueh mati-matian geumita péng, uroe malam geumita raseuki, trok bak keudroe geukriet. Nyan hai tapike. Nyan lam agama sangat tercela nyan. Lam deh ka kriet keu gob, bèk kriet keu droe. Na nyang trok bak keudroe geutheun. Dak geubloe bajèe-bajèe brôk mantong, bajèe-bajèe ijok-jok bak barang nah. Ha, tu muka ubat semprot. Karena ijok bajèe merek cap ubat semprot, cap Baygon, Indomie meutuléh bak bajèe. Nyang bajèe-bajèe nyang sôk han geubloe bajèe laén habéh péng. Padahai péng na nyang trok bak keudroe kriet, na geuh lam pandangan agama. Sabab tanyoe bèk mati-matian tamita sesuatu nyang ata nyan hana tamè keudeh u maté singoh. Watèe tamita habéh watèe mati-matian takeujar, tapeusaho hareuta ubena, watèe meuninggai singoh tinggai ata nyan mandum. Teutap nyang tawoe keudeh nyang tapuwoe ija kafan, nyang tapuwoe amal keubaikan. Jadi ka mati-matian tamita hareuta dan rezeki watèe masa udeb, tasisihkan bacut untuk amal nyang tapuwoe keudeh ikut bersama geutanyoe. Lagèe contoh keureubeuen nyoe, ataupun beuseudeukah bak teumpat-teumpat keubaikan, peulom meuseujid lagèe nyoe teungoh geubangun. Jadi untuk mengikiskan sifat kikir, nyan salah saboh hikmat daripada berkorban. Mah item ikhlas di bakri, hana item ikhlas, sie ju lé keureubeuen. Karena ikhlas nyan geupeugah lam tasawuf jeuet tabangun dudoe. Karena lam istilah bahasa Aceh teugadôh ureueng apu, alah, taikhlaskan. Nah, cuma pahala han sabe, han sabe pahala lagèe phon kon ikhlas. Sabab geutanyoe nyang beuseudeukah nyoe, teutap na pahala walau hana ikhlas. Hana pahala dari segi keureubeuen, meurumpok pahala idkhal surur. Termasuk amal ibadat yang paling utama, idkhal surur, membahagiakan ureueng laén, peuseunang gob. Gara-gara tanyoe sie keureubeuen seunang ureueng fakir di gampông nyan. Seunang aneuk yatim gampông nyan na peue pajoh sie. Itanyoe hana meurumpok pahala keureubeuen, sabab até ikhlaih, hana meurumpok pahala keureubeuen, meurumpok pahala ureueng laén. Hana meurumpok rot noe, meurumpok rot deh. Bocor rot noe, tidho rot deh, katanya. Jadi, teutap na pahala, hana sia-sia. Jadi, dek di na, dek, hai até ikhlaih bagi teungku, peugah beu ikhlaih. Hana até ikhlaih, pih neujok ju keunoe, hana payah beu ikhlaih hari. Gaki ron kaméng saboh, hana até ikhlaih hana peue. Nyang kaya-kaya dari ron leumo saboh, hana ikhlaih pih jeuet hana peue. Hana meurumpok pahala keureubeuen, meurumpok pahala idkhal surur, dumna ureueng laén ka tapeubahgia lé geutanyoe watée tajok harta. Kadang-kadang ngon keubahgiaan aneuk yatim, keubahgiaan ureueng janda, keubahgiaan ureueng-ureueng fakir, geumeudoa keu geutanyoe. Nyoe barokon kadang hai tem ikhlaih beu-o lam beuramal, hana istiqamah, ngon beureukat doa-doa ureueng nyan kadang mustajabah lé Allah, geutanyoe ka seumaken taat. Nyan harta nyang tapeurguna, harta nyang geubi lé Allah nyang ka beureukat. Peue makna harta nyang beureukat? Harta nyang bisa membuat tanyoe seumaken dekat kepada Allah. Kon harta nyang membuat tanyoe jiôh daripada Allah. Kemudian nyang keupeuet, padum ka, kali keupeuet, kalimong. Hikmat daripada berkurban yaitu untuk memupuk ketakwaan kepada Allah. Karena takwa nyoe yazid yanqus, bah. Iman, takwa yazid yanqus, meutamah dan berkurang. Jadi, sidroe ureueng gohlom teuntée keutakwaan geuh nyan 100 persen leubeh. Bisa jadi uroe nyoe keutakwaan geuh nyan dit, bisa jadi singoh meuningkat, bisa jadi lheueh meuningkat turun lom. Ha, jadi untuk memupuk keutakwaan nyoe agar semakin besar, semakin tinggi adalah salah saboh cara jih dengan berkorban. Karena dalam Al-Quran dipeugah lé Allah, "La yanalallah luhumuha." Tidak sampai, tidak diraih akan Allah oleh daging-dagingnya korban, wala dima'uha, dan tidak oleh darah-darahnya korban. Walakin yanaluhu at-taqwa minkum, tetapi sampai atau meraih akan Allah oleh ketakwaan daripada kamu. Jadi, dengan berkorban adalah salah satu cara untuk memupuk ketakwaan. Karena tawoe bak Allah seulamat tanyoe dengan membawa takwa dalam hati. Peue makna takwa? Takwa keuh imtisalul awamir, ijtinabun nawahi. Peue nyang Allah peurintah tapeubuet, peue nyang Allah larang tapeujiôh. Nyan keuh takwa. Hanya ketakwaan yang bisa membuat tanyoe selamat di akhirat. Hanya ketakwaan yang bisa mengantarkan tanyoe selamat sampai ke Allah. Berarti korban, berkorban adalah salah saboh bentuk untuk memupuk ketakwaan. Kemudian pelajaran nyang geutanyoe cok dari kurban ka lheueh lôn peugah tanyoe hikmat jih na limong boh. Nyoe nyang terakhir, pelajaran daripada kisah Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim. Inan pun oleh para ulama geutuléh lam kitab-kitab na padum-padum boh pelajaran. Antara laén nyang paleng rayeuk mantong lôn peugah lhée boh, karena le that pelajaran-pelajaran inan. Yang pertama, yang paling penting pelajaran dari kisah Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail adalah pentingnya mendidik anak yang saleh. Kiban Nabi Ibrahim berhasil mendidik putra beliau Nabi Ismail sehingga menjadi sidroe aneuk nyang saleh. Saat Allah neupeurintah bak ayah untuk geuyue seumbelih aneuk, aneuk siap lam keadaan bersabar, hana bantahan. Man taci bayang aneuk tanyoe uroe nyoe. Nyang keuhidupan aneuk geutanyoe uroe nyoe deungon serba mewah, tapeunuhi ubena keuinginan jih. Peue nyang ilakée tapeuturot mandum. Peu kheueh seandai jih kapan-kapan trok peurintah Allah lagée nyang geupeurintah bak Nabi Ibrahim, aneuk tanyoe siap. Kheun lé aneuk lagée Nabi Ismail kheun bak ayah, "If'al ma tu'mar, hai ayah, neupeubuet peue nyang Allah peurintah keu droeneuh. Satajiduni insya Allah minas sabirin." Droeneuh akan neukalon lôn teumasok ureuëng nyang beusabar. Mungken jiôh payah tareumpok. Pulom nyang aneuk-aneuk geutanyoe hana tapeusiapkan ilmu agama. Karena na saboh kisah masa Saidina Umar. Trok sidroe ureuëng chik geujak meungadu bak Khalifah Saidina Umar, geujak peugah aneuk gobnyan ka durhaka. Nyoe peureulée lôn peugah ceurita nyoe bacut sebagai pelajaran keu geutanyoe untuk tareunungi bersama. Jadi trok sidroe ureuëng nyang meungadu bak Khalifah Umar, peugah, "Aneuk lôn ka durhaka, wahai Khalifah." Maka saat tadeungoe aneuk durhaka kan, meunyoe geutanyoe ureuëng meuagama, taanggap peunteng agama, kan taanggap nyan saboh keujadian nyang sangat luar biasa memalukan. Kok bisa aneuk nyoe durhaka keu ureuëng chik? Dan nyan salah saboh perbuatan dosa besar. Sampai dudoe lé khalifah geuhôi aneuk. Hai aneuk, peue beutôi gata ka durhaka ngon ureuëng chik? Peue hana tateupeue hak ureuëng chik nyoe-nyoe, hak ureuëng chik nyoe-nyoe?" Geujelaskan inan. Geuseuôt lé aneuk bunoe, "Wahai khalifah, peu kheueh bak aneuk mantong na hak ureuëng chik? Peue bak ureuëng chik hana hak aneuk teuh?" "Hai na, bak ureuëng chik na hak aneuk, kon bak aneuk mantong na hak ureuëng chik." "Toh ya khalifah, hak aneuk ateueh ureuëng chik?" Itu nyang biasa hak ureuëng chik ateueh aneuk, nyoe hak aneuk ateueh ureuëng chik. Hak aneuk nyang geupeuwajéb ateueh ureuëng chik. Lhée boh geupeugah lé Khalifah Umar. Nyoe kon hadis cerita Saidina Umar. Lhée boh. Yang pertama, yaitu memilih ibu si anak. Pajan phon tapiléh ibu si anak? Yôh gohlom na aneuk, meunyoe ka na aneuk kon ibu jih kheun. Yôh gohlom na aneuk, saát tajak mita dara barô, tajak pinang, nyan salah saboh hak aneuk, calon aneuk geutanyoe ateueh tanyoe, piléh ibu nyang baik. Hak aneuk ateueh ureuëng chik leubeh brat, kon hak ureuëng chik ateueh aneuk tok brat. Hak ureuëng chik ateueh aneuk, óh lheueh na aneuk. Silagée Teungku Yusriza gohlom na aneuk, kiban neutuntot hak gobnyan bak aneuk gohlom na. Tapi hak aneuk ateueh gobnyan gohlom na mai ka payah geupeuna. Toh hak aneuk ateueh ureuëng chik, yaitu memilih ibu yang baik. Karena al-ummu madrasatul ula, mak sekolah pertama bagi si anak. Ureuëng chik dosa geuh ngon Tuhan, meunyoe hana geupeusiap calon peurumoh nyang akan jeuet keu guru aneuk gobnyan. Jangan harap akan lahir aneuk nyang saleh meunyoe calon ibu jih kon ureuëng saleh. Minimal adak kon wanita salehah, wanita nyang peduli agama, taat. Walaupun han sama lagée Siti Fatimah, han sama lagée Siti Khadijah. Bék taharap pih tanyoe ureuëng inong sama lagée Siti Fatimah, tanyoe kon lagée Ali. Uroe nyoe ladôm ureuëng agam piloh keu ureuëng inong sagai, peulée ureuëng inong lagée Fatimah. Droe geuh kon lagée Saidina Ali. Baru cocok peurumoh lagée Siti Fatimah, tanyoe lagée Saidina Ali. Nyan lagée ureuëng gadôh pike pajan na peumimpin beuadé keunan. Lôn sering lôn peugah lam ceramah-ceramah. Uroe nyoe, rakyat nyoe cerminan peumimpin, cerminan rakyat seubeuna jih. Na lam saboh hadis Nabi neupeugah, "Kama takunu yuwalla alaikum." Nyoe kalimat masalah kurban, peugah masalah laén bacut. "Kama takunu yuwalla alaikum." Bagaimana keadaan kamu diberikan pemimpin oleh Allah seperti kamu. Uroe nyoe tanyoe, buet teuh meuseu jeuet takheun ka jiôh dari agama. Allah geukirém peumimpin pih nyang jiôh daripada agama. Jadi bék neuharap uroe nyoe na peumimpin nyang lagée Saidina Umar. Masa Saidina Umar nan desya rakyat. Masa Saidina Umar nyang jeuet keu rakyat, Saidina Utsman, Saidina Ali, Hasan Husein, cucoe Nabi, Ibnu Abbas, Ibnu Umar. Beutôi ureuëng nyan rakyat. Wajar peumimpin model Saidina Umar. Ma uroe nyoe taimpikan beuna peumimpin, bupati, gubernur, presiden lagée Saidina Umar. Rakyat jiôh that, ha mungken. Mustahil jeuet takheun. Maka jih peumimpin nyan cerminan rakyat meunan jih. Kiban keadaan rakyat nyang keumeunan Allah beri peumimpin keu rakyat tersebut. Jadi ingin tanyoe mendapatkan pemimpin yang adil, pemimpin yang betul-betul peduli keu rakyat, payah tarobah droe dilée. Geutanyoe tarobah ilée diri geutanyoe beutaat keu Allah, tapeujiôh buet-buet nyang mendatangkan murka Allah, baru Allah geukirém peumimpin geutanyoe, peumimpin nyang adil. Ma hana peue harap. Ha, keu lagée nyan droe jih berarti. Jadi kembali ke persoalan kurban bunoe. Jadi aneuk muda bunoe nyang jak bak khalifah Saidina Umar, geutanyong lé Saidina Umar, tanyong lé aneuk muda bunoe bak Saidina Umar, peue-peue hak aneuk ateueh ureuëng chik? Jawaban Saidina Umar, pertama, memilih ibu yang baik. Yang kedua, ayyuhassin ismahu, memperbagus, memperindah namanya. Boh nan nyang gét keu aneuk, nyan hak aneuk ateueh tanyoe ureuëng chik. Bék nan meukeuleuh mantong, atau nan tacok bak sinetron. Ha, karena tanyoe galak that nonton sinetron Korea biasa. Ha, ureuëng inong galak nonton sinetron Korea. Boh nan aneuk lagée nan awak Korea. Karena meunyoe dalam Islam, nama nyan doa. Nyang lôn biseuring lôn peuingat, mana ungkapan tabaca-baca lam buku apa arti sebuah nama, na ikheun? Nyan apa arti sebuah nama kon haba ureuëng Islam. Ilôn ka lheueh lôn baca lam majalah nyan, ungkapan nyan ungkapan dari sidroe sastrawan Belanda, beda lah. Kafé nukang kheun nyan, buta cok di ureuëng Islam. Apa arti sebuah nama nyan kan ucapan ureuëng Islam kan. Jadi meunyoe dalam Islam nama nyan doa. Maka usahakan boh nan-nan aneuëk yang bisa mendatangkan doa dan kebaikan. Boh nan-nan rasul, boh nan-nan ulama, taboh nan-nan ureuëng saleh. Ha, bék taboh nan meukeuleuh mantong. Ha, nyan hak aneuëk teuh tanyoe ureuëng chik. Yang terakhir, hak aneuëk teuh ureuëng chik, yu'allimuhul kitab, mengajari kitab. Maksud kitab nyan Al-Quran. Karena nyang marit nyan Sayyidina Umar, masa Sayyidina Umar gohlom na kitab-kitab. Nyang na Al-Quran. Inoe ka geupeurunoe kitab lé para ulama, nyang kitab nyoe adalah penjabaran dari isi Al-Quran cit. Nah, berarti peurunoe ileumé agama lah. Meunyoe tatarék secara umum, termasuk hak aneuëk ateueh ureuëng chik peurunoe ileumé agama. Lhée boh bunoe hak. Nyang saboh malah yôh gohlom na aneuëk ka na hak nyan. Ha, óh lheueh na aneuëk, termasuk peurunoe ileumé agama. Di meunyoe agama hana tapeurunoe keu aneuëk, hana peue taharab aneuëk nyan menjadi aneuëk nyang saleh. Na cerita saboh teuk lom keu tambahan di Samarkand. Samarkand nyan saboh nanggroe, cerita lam kitab Tanbihul Ghafilin. Samarkand adalah saboh daerah Rusia. Na salah sidroe ulama inan ijak sidroe aneuëk muda. Nyang aneuëk muda nyan durhaka ngon ureuëng chik karena ipoh ureuëng chik. Ipoh ureuëng chik tapi. Sehingga keu geutanyong lé ulama bunoe bak aneuëk muda nyan, pakon kapoh ureuëng chik, peue hana pernah geupeurunoe ileumé, hana gadôh peue durhaka? Hana bah, hana pernah peurunoe ileumé agama keu lôn. Peue cit buet siuroe-uroe nyan? Buet siuroe-uroe ziraah. Ziraah nyan mublang nyoe kata nyoe. Mublang. Tiep uroe aneuëk nyan itreun mublang, iba leumo, iba asée likot, ikeue leumo, likot asée. Untuk yak meutani lah lam blang. Geukheun lé ulama bunoe, oh, meunyoe meunan ka na ileumé hana pernah neupeurunoe ileumé agama, peurunoe keudroe hana, yak jok bak teungku hana. Buet tiep-tiep uroe neuyue rabe leumo untuk geumeubeue lam blang. Berarti bak mata jih droeneuh keu leumo. Nyan alah hana ikong ulée-ulée neubanco keu na. Karena hana geupeurunoe ileumé agama, aneuëk hana geupeurunoe ileumé agama, geuyue yak peurabe leumo sagai. Sehingga teuh ureuëng chik bak pandangan mata jih, leumo deuh ka jeuet ipoh ureuëng chik. Ha. Dudoe kheun Saidina Umar lanjut haba bunoe, "Laqad aqaqta qabla ay ya'uqqaka." Gata hai ureuëng chik ka durhaka deungon aneuëk, yoh gohlom aneuëk nyan durhaka deungon gata. "Walaqad asa'ta ilaihi qabla ay yusi'a ilaika," dan gata ka berbuat buruk, berbuat jahat kepada aneuëk, yoh gohlom aneuëk nyan berbuat jahat kepada engkau. Ternyata, menurut cerita Saidina Umar, na surah ayah durhaka ngon aneuëk. Nyang ka tadeungoe beurokon aneuëk durhaka ngon yah. Yah durhaka cit ngon aneuëk. Nyang beudurhaka kon aneuëk, ya Allah. Man basa meudakheun durhaka ngon aneuëk. Peue makna durhaka ngon aneuëk? Hak aneuëk hana geupeuneuhi. Toh hak aneuëk, piléh ibu nyang baik, perindah nama, nama-nama nyang baik, alian ajarkan ilmu agama. Meunyoe hana tapeubuet nyan lé tanyoe ureuëng chik, berarti tanyoe durhaka ngon aneuëk. Maka dari kisah Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail bunoe, pelajaran pertama yaitu pentingnya mendidik anak yang saleh, lagée Ismail. Kemudian pelajaran paling penting lom yaitu geutanyoe harus na jiwa rela até teuh tasumbangkan aneuëk untuk jalan agama Allah. Lagée Nabi Ibrahim siap geukorbankan aneuëk untuk geujalankan peurintah Allah. Tanyoe uroe nyoe untuk keupeuntengan agama Allah bék yo teuh bak tasumbangkan aneuëk. Aneuëk kadang-kadang yak beuet di dayah yakin ibeuet, tanyoe ureuëng chik lom nyang yue woe siat-at. Na manok saboh tasie dan meukauri, han teungeut teuh meunyoe hana ipajoh lé aneuëk. Padahai meunyoe iwoe, dumna korban pelajaran. Uroe phon, siuroe gohlom khauri iwoe, uroe khauri rumoh, siuroe lheueh khauri barô uroe balek. Lhée boh watée keunong tinggai pelajaran. Lhée uroe ka lhée boh watée. Lam siuroe na beuet lhée boh watée. 3 kali 3, 19 boh watée tinggai pelajaran. Nyan meunyoe iwoe lhée uroe, ulôn meunyoe iwoe 3 minggu. Jadi kiban cara geutanyoe ureuëng chik uroe nyoe, aneuëk nyang ka tajok bak jalan agama, taanggab nyan ka lôn korbankan, lagée Nabi Ibrahim korbankan Ismail. Tanyoe ureuëng chik harus siap walau nyan aneuëk seumata wayang. Harus siap aneuëk ka lam pesantren bék saát tayue woe. Taanggab nyoe lôn ka lôn wakaf, lagée Sufyan Suri, watée geuwoe bak ureuëng chik lheueh geujak beuet, geuuse lé mak geuh. Imam Sufyan Suri nyan salah satu imam mazhab. Imam mazhab beliau hana berlanjutan. Maka meunyoe lam Ihya na mazhab Sufyan Suri kheun. Teugui bak mak, lheueh tok-tok pintoe, geuuse lé mak, "Gata ka lé aneuk lôn, gata ka lôn wakaf keu agama." Jadi hana geubi woe rumoh. Nyan ban ureuëng jameun geusumbang aneuk demi agama Allah. Tanyoe jak beuet hidayah hanya 7 thon, 5 thon jak beuet siat tayue woe. Nyan keu tasumbang beuet pih. Tayue jak beuet keudroe cit lom nyang ata nyan singoh manfaat geutanyoe lheueh maté. Peue nyang peubuet keubaikan lé jih kana seubab jak beuet jih dari tanyoe, mandum ilée pahala keu tanyoe. Tayue woe cit lom gampông siat. Na kisah salah sidroe murid Abu Hanifah nyang beunama Aba Yusuf atau Abu Yusuf. Aba Yusuf meuninggai aneuk, aneuk meuninggai. Han geuwoe rumoh, gata jihit aneuk. Geukheun bak ureuëng laén bak ngon gobnyan, "Meunyoe lôn woe, rugoe saboh watée han lôn rumpok ikot beuet bak Abu Hanifah. Meunyoe aneuk lôn jeuet tajihit lé jiran, lé teutangga, lé keuluwarga na waréh, na kawöm. Nyoe beuet, han leupah tayue beuet bak gob. Nyoe uroe nyoe beuet droe na geuh lôn jeuet." Mungken. Jameun inoe kana rekaman, pian sama barakah cit jih. Sabab rahmat nyang treun lam majlis ileumé nyan han meurumpok tanyoe beuet bak rekaman. Ileumé meurumpok, kana na tayue rekam mak ngon, rahmat nyang treun keu majlis han meurumpok. Teutap jih na beda. Na beda tabeuet bak streaming, tabeuet secara langsung, tabeuet bak rekaman, ngon tabeuet tahadir langsung bak majlis, na beda jih. Teutap meurumpok keutamaan dan fadilah nyang han tarumpok idéh. Jadi cerita tanyoe, pada ada cerita kana boleh. Aba Yusuf. Aba Yusuf nyoe meuninggai aneuk, geuyue tajihit jeunazah bak jiran, bak teutangga. Droe hana geuwoe, tinggai beuet saboh watée ngon Abu Hanifah. Sehingga neukheun lé Aba Yusuf, nyang cerita nyan na neuseubut lam kitab-kitab, teumasok lam kitab Tazkiratus Sami'. Peugah lé Aba Yusuf, "Adak lôn, lôn woe, aneuk lôn han udeb lé, ka meuninggai. Mam nyoe lôn, lôn woe, lôn jak tajihit jeunazah aneuk, dua boh lôn gadôh. Peutama aneuk, keudua ileumé. Han pat ikot beuet. Tapi meunyoe lôn hana lôn woe, saboh sagai gadôh aneuk, ileumé na gadôh han pat ikot. Beuet meurumpok ikot, aneuk jeuet pulang bak gob. Geuyue tajihit." Ha, nyan ban sidroe ulama jameun Aba Yusuf dalam hal geuanggap penting persoalan ileumé. Jadi uroe nyoe geutanyoe sidroe ayah, sidroe ibu, sidroe mak, harus na jiwa tanyoe beurela takorbankan aneuk, tasumbang untuk kepentingan agama dan dakwah Rasulullah. Ha. Kemudian yang terakhir, pelajaran daripada kisah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, yaitu udeb geutanyoe nyoe hana luput daripada ujian. Bék taanggap lam kehidupan donya nyoe mulus sabe-sabe, hana ujian sapeue. Sidroe Nabi Ibrahim Khalilullah, ureuëng paleng toe ngon Allah, geucuba cit lé Allah, geubri ujian. Dan ureuëng nyang paleng rayeuk ujian geupeugah lam hadis-hadis, para nabi. Jadi, lam kehidupan donya nyoe hana aman daripada ujian. Teutap na ujian, atau dalam bahasa laén takheun bala dan musibah segala macam. Tapi ketahuilah, bala dan musibah yang menimpa seorang hamba nyoe na lhée macam kategori. Na sebagai bentuk hukuman, na sebagai bentuk penghapusan dosa, na sebagai bentuk untuk meninggikan derajat hamba. Kiban cara tabeda. Sabab teukeunong musibah lam gampông nyan na ureuëng saleh, na ureuëng nyang hantom geuseumbayang, na nyang ureuëng siteungoh saho. Sama keunong musibah mandum lagée tsunami. Pat cara, kiban cara tapeubeda nyang toh hukuman Allah, nyang toh untuk geupeuhapus dosa, nyang toh untuk geupeutinggi martabat. Nyang oleh Imam Junaid Al-Baghdadi geubi perbedaan dengan lhée boh perbedaan. Jika engkau marah dalam menghadapi musibah, maka ketahuilah itu hukuman Allah sebelum datang hukuman di akhirat. Saat tahadapi bala, tanyoe keuluh kesah, beungéh ngon ureuëng paké. Hana saba. Watée diyue lé gob hai neusaba, neusaba, makin tamah beungéh keu ureuëng nyan beungéh. Nyoe beurokon seumayang na ét Maghrib ngon Isya, walaupun suboh kayém hana, gara-gara musibah, Maghrib-Maghrib nyan hana lé. Hai kok seumayang lé, nyan peue seumayang. Dah seumayang tutong keudée-keudée deh. Ha, musibah deh. Dah seumayang that geubi musibah ya Allah. Meunyoe beungéh tahadapi musibah, nyan hukuman geukheun. Hukuman. Dan kon ujian, ujian Allah beri keu ureuëng nyang taat. Nyoe ureuëng hana taat, seumayang hana, meukiblat hana geutuho, nyan watée geubi musibah, kon ujian nyan, hukuman keu gobnyan, dan geubi hukuman leubeh rayeuk di akhirat, geubi donya ilée. Sabab ujian nyoe logika jih adak bak sikula nyang peugah ujian keu soe? Ureuëng nyang na tamong belajar kah? Ami hantom geujak sikula peue ujian nyang jikot ujian, jikot ujian bak absen A dum hana tamong. Ikot ujian ureuëng nyang na tamong pelajaran, na masuk kelas baru ikot ujian. Masuk kelas gambaran ureuëng taat, na seumayang, na geuibadat, walaupun sigoe tinggai kok jih na geuibadat lah. Geubi musibah lé Allah, nyan jeuet takheun geuujoe, ujian. Nyang meutamong kelas hana, belajar hana, sapeue hana, mupat dan sikula, tiba-tiba datang musibah, kajak peugah, "Allah teungoh geuujoe lôn." Ka ujoe nyan hukuman. Dan geubi hukuman leubeh rayeuk. Meunyoe tanyoe bersabar menghadapi musibah, nyan berarti geuhapus dosa. Meunyoe tanyoe ridha, ha, beda ridha ngon sabar. Nyoe ridha seunang teutrok musibah. Nyan na cerita lam kitab-kitab para sahabat. Sahabat Nabi jameun dan para tabi'in, lam watée 40 uroe hana musibah sapeue, gundah ureuëng nyan. Gundah, nyoe peue Allah ka tuwoe keu lôn. Ha, susah. Jadi ureuëng nyan seunang watée geuhadapi musibah. Karena di balik musibah nyan pasti na pemberian Allah nyang leubeh rayeuk. Dan masalah bersabar dalam musibah juga salah saboh amalan ibadat yang hana soe tudum dumna rayeuk pahala kecuali Allah Taala peugah bunoe bak awai. Maka para salafus saleh ketika hana datang musibah susah ureuëng nyan. Maka saat geuhadapi musibah seunang até. Ridha. Ha, ridha nyan leubeh tinggi lom. Nyoe sabar, berarti dia hana tainginkan lagée nyan. Tapi tahadapi dengan kesabaran. Tapi nyoe ridha seunang di watée musibah. Nyan meunyoe ka trok tingkat nyan, nyan untuk geupeuék derajat. Nyan nyang geubi keu soe? Para nabi dan wali. Jadi, musibah yang untuk geutinggikan derajat hamba, nyan Allah berikan kepada para nabi, para salihin dan para wali. Ha, meunyoe tanyoe ureuëng-ureuëng biasa, nyan paling tingkat kedua, musibah yang na nyan untuk menghapus dosa. Karena kadang-kadang lam saboh hadis riwayat Tabrani bèk salah, dipeugah lé Nabi, Allah kadang-kadang ka neupeusiapkan saboh teumpat istimewa keu sidroe hamba lam syeuruga. Meunyoe ngon amal keubaikan, han sép tiket untuk jak bak teumpat nyan. Maka Allah karena sayang keu hamba, geubi teuk bala dan musibah. Sehingga watée jih ék sabar dari musibah dan bala nyan, jih berhak mendapat teumpat nyang ka geupeusiap lé Allah. Maka peue mantong pemberian Allah walau secara lahé tanyoe hana seunang, walau secara lahé nyan menyakitkan, teutap harôh tateurimong. Jangan-jangan dengan musibah yang Allah beri keu lôn nyoe, nyoe keuh ngon gara nyoe keuh lôn berhak mendapat teumpat nyang ka Allah persiap. Karena seumayang ék tanyoe le-le. Meunyoe ureuëng jameun salafus saleh geuseumayang trok 200 rakaat simalam, seumayang sunat. Na nyang 300, na nyang 1000. Nyoe bak geutanyoe jeuet takheun ka mustahil, nyang pajan watée geupeubuet sép watée 1000. Ha. Ada hana tapatéh pih jeuet, bèk tapatéh 1000, tapatéh 100 mantong. Ha. 100 rakaat geuseumayang sunat simalam, tanyoe. 20 rakaat buleuen Ramadhan mantong, kiban lhôh alah teuh. Bèk lé 100 rakaat. Meunyoe amal keubaikan han mungken tarumpok martabat nyang Allah persiap nyan. Maka kunci satu-satunya melalui kesabaran. Maka jih yakinlah peue nyang Allah berikan nyan tetap na keubaikan di balik nyan. Walau secara lahé nyan menyakitkan, susah, ha, membuat tanyoe anco, tapi yakinlah nyan pemberian Allah, pasti ada keubaikan di balik nyan. Nyan mantong ceuramah singkat dari lôn malam nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe mandum mendapat pelajaran, khusus jih kepada lôn pribadi dan geutanyoe mandum jeuet tamuhasabah diri, geutanyoe renungi, geutanyoe introspeksi diri masing-masing, peue mungken kekurangan-kekurangan selama nyoe, mari di sisa umu yang Allah berikan kepada geutanyoe untuk geutanyoe perbaiki kembali, mudah-mudahan geutanyoe menjadi hamba-hamba Allah yang selalu dalam ketaatan, selalu dalam berbuat baik hingga akhir hayat. Amin. Inoe mantong, selanjutnya kita tamong lam sesi tanya jawab. Silakan Teungku teumanyong. Nyang jeuet lôn jaweueb, nyang jeuet takubah, akan tajaweueb bak watée laén. Karena kunci ileumé melalui bertanya. Nyang geutanyoe hana bertanya, ka keuh hana teuhah. Dan lôn pih, peue nyang ka lôn sampaikan meunoe, hana peugah lé laén. Tapi meunyoe ka Teungku tanyong, ka terarah. Terima kasih kami ucapkan kepada Abi yang telah menyampaikan secara panjang lebar. kehidupan dan juga tentang bagaimana mendidik anak seperti Sayyidina Ibrahim kepada Sayyidina Ismail alaihissalam. Baiklah, kaum mi dan kaum ayah yang kami muliakan, sebelum kami membacakan SMS yang telah masuk, apakah ada yang ingin bertanya langsung, kami persilahkan, ataupun na bak kertas juga bisa diserahkan ke panitia. Dari ureueng agam, na yang bertanya langsung? Jadi, meunyoe hana bertanya langsung, nyoe ban apa SMS yang telah masuk. Assalamualaikum, Abi yang mulia. Kiban hukum apabila sidroe ureueng geumeukaôi, geukeureubeuen binatang nyang meuayét? Geumeukaôi, geukeureubeuen binatang nyang meuayét. Peue ék meurumpok pahala keureubeuen? Kemudian yang kedua, apakah boleh berkurban kepada orang yang telah meninggal dunia? Hukum berkurban kepada orang yang telah meninggal dunia. Yang kedua. Dan saboh treuk, apakah boleh berkurban sebelum akikah? Mohon penjelasan daripada Abi. Terima kasih atas segala jawabannya. Terima kasih. Pertama, tameukaôi binatang, keureubeuen binatang nyang meuaéb. Meunyoe aéb nyan aéb nyang jeuet keu hana sah keureubeuen, han sah tameukaôi binatang nyang meuaéb. Aéb nyang hana sah keureubeuen, aéb nyang bisa mengurangi daging atau terjadi aéb cacat bak teumpat-teumpat nyang geupajoh. Nyang hana geupajoh lagée tanduk, pulom gukée nyang hana geupajoh. Tapi nyoe iku, pulom bak keu anggota tuboh-tuboh nyang na geujadikan keu makanan, walau keu makanan lam beuntuk peulaén, deuh geupeugah keureupuk. Ha, nyan, meunyoe meuaéb inan nyan jeuet keu han sah keureubeuen. Tapi nyoe lungkée keu hana ureueng peugét keu makanan lungkée. Ha, dak na nadir that lungkée peugét keu makanan. Nyang umum jih ureueng hana pajoh lungkée. Cacat lungkée leumo, nyan sah geukeureubeuen. Nyang han sah geukeureubeuen keu putôh punyueng, atau iku jih na nyang putôh, atau jih capi ai ka patah pha, boh patah bak geupeuék moto kadang, nyan hana sah lé tasie keureubeuen. Jadi binatang nyang meuaéb nyang bisa mengurangi daging, ha, atau mengurangi kualitas daging lagée miseue leumo brat that pijuet. Lagée leumo Israel uroe nyan, nah. Brat that pijuet dari tamong lam koran nyan. Ha, nyan hana sah tasie keureubeuen karena pijuet nyang ka brat that, ka jeuet keu peunyakét, ka lé pijuet biasa. Inoe tameukaôi teuk, tajak peukhusus leumo nyang meuaéb nyan, pane sah kaôi nyan. Tameukaôi leumo nyang hana sah tasie keureubeuen ngon leumo nyan dak tameukaôi. Nyan ka sama lagée nyoe, wajéb ateueh lôn seumayang nyang bék payah tueng udhu. Wajéb ateueh lôn seumayang nyang hana payah tueng aurat. Han sah taseumayang hana tueng aurat, han sah taseumayang hana udhu. Nyan tameukaôi tasie binatang nyang meuaéb lom. Tapi meunyoe meuaéb dudoe lheueh kaôi, hana payah mita laén. Tapi nyan pih meunyoe ka tatakyin binatang. Namoe tatakyin binatang, maksud tapeulazem ateueh droe, nyoe leumo nyoe takheun. Tapi nyoe takheun lazem ateueh lôn sie keureubeuen saboh leumo, nyan meunyoe leumo nyang ka tapeusiab ka meuaéb, wajéb mita laén. Tapi meunyoe neutakyin, beda neutakyin ngon lam zimah, nyan lé beuphom. Meunyoe neumeukeureubeuen lam zimah, meunoe cara neukheun, lazem ateueh lôn keureubeuen saboh kaméng, atau saboh leumo, nyan lam zimah. Meunyoe takyin, neupeutakyin laju, lazem ateueh lôn, lôn sie leumo nyan keu keureubeuen. Tahu-tahu siuroe teuk keuneuk itamong uroe raya haji, lhée pu leumo nyan tiba-tiba ka putôh iku, atau patah gaki. Rubah bak kayée watée ka patah gaki. Nyan hana payah bloe laén, manusia ju nyan. Sabab bunoe takyin leumo nyan. Nyan aéb dudoe. Nyoe taseungaja tameukaôi beu binatang nyang meuaéb, nyan hana sah. Meunurot ingat lôn meunan lé hana sah kan. Kecuali kadang nampak ibarat-ibarat kitab nyang peugah nyang sah. Seulama teuingat lôn hana sah meunyoe ka tapeuseungaja. Teuingat lôn nyang jeuet tasie meunyoe nyang meuaéb dudoe. Nyan pih meunyoe keureubeuen tatakyin, lagée contoh tanyoe. Nyoe leumo nyoe lôn sie keu kurban uroe raya haji nyoe. Ka lôn meukaôi, lôn peuwajéb u ateueh lôn. Tiba-tiba cat-cat teuk jih. Nyan hana payah bloe laén. Nyan nyoe dasi. Nyan jeuet tapeudaleh keu Allah juga. Hai lôn teuka meukaôi tagoe mah ka peucat lé Allah. Nyan jeuet tapeudaleh hana masalah. Tapi meunyoe lagèe bunoe jeuet. Kadang meukaôi lam zimah, tiba-tiba leumo i rumoh nyang kana cat-cat. Ha? Nyan hanjeuet dasi lé payah bloe laén. Ka nyang keudua meunoe. Ha, tinggai na droe tuléh. Yang kedua, apakah boleh berkurban kepada orang yang telah meninggal dunia? Masalah kurban keu ureuëng nyang ka meuninggai, nyoe pih persoalan, pertanyaan yang hampir setiap tahun. Lam kitab-kitab, buet tapeubuet keu ureuëng nyang ka hana lé seulaén beuseudeukah, meunyoe buet ibadat-ibadat nyang khusus, lagée umrah, ulama kurban, nyan harôh na wasiat lé. Nyoe yoh udeb gobnyan hana geuwasiet geuyue kurban, tajak sie lé geutanyoe taniet keu gobnyan. Nyan harôh beda lé niet pahala ngon niet takurban keu gobnyan. Ha, beubeda. Taniet umrah keu ureuëng chik nyang ka meuninggai ngon tajok pahala umrah tanyoe keu gobnyan, nyan beda. Meunyoe neuniet kurban atau umrah keu ureuëng nyang ka meuninggai, meunyoe hana geuwasiet, nyan peundapat mayoritas ulama dalam fikih hana sah. Tapi rhot keu seudeukah biasa. Na peundapat, nyan payah lôn peugah. Seubeuna jih meunyoe etika ulama awai, keutika geusampaikan huköm keu masyarakat awam, musti peugah peundapat nyang unggul. Memang lam kitab le that-that peundapat. Trok bak peundapat ureuëng inong dan imum ureuëng agam ikot na. Tapi peundapat meunentang ngon mayoritas, hanjeuet tapeugah, hanjeuet tamai. Jadi na etika droe dalam menyampaikan huköm dan dalam beramal. Na tameudeungoe kheun-kheun lé teungku atau lé ulama, jeuet tamai peundapat laén, meunyoe untuk amai keudroe kheun. Jadi jih na etika kheun, keutika menyampaikan huköm keu ureuëng laén, pula meunyoe beuet-beuet model umum, harôh tasampaikan peundapat nyang unggul. Adak meunoe mantong, meunyoe lam atoran donya, meusti lam atoran donya, meusti teungku na jok aneuëk, meusti jeumala aman. Inan contoh dayah paleng toe. Meusti toe meuturi ka jeuet geukeuluwarga ngon sidroe gurée atau pimpinan dayah inan. Keunan bacut geubi keuringanan deuh keudi na peue-peue, tapi nyang geusampaikan secara umum kan teutap lagée atoran dayah kan. Tapi atoran dayah santri hanjeuet teubiet. Nyoe kon watée uroe libur. Hai tanyoe kana ka jeuet keuluwarga teuh, ka lagée keuluwarga ngon pimpinan dayah inan. Mungken geubi keuringanan bacut, tapi nyang watée geupeugah bak umum, teutap geubi atoran, hanjeuet geupeugah ata bunoe. Huköm kitab lagée nyan cit. Na peundapat seubahagian keucil ulama nyang geupeugah sah tasie kurban keu ureuëng nyang ka meuninggai walau hana geuwasiet, pakon sah geupeugah? Kana geuanggap seudeukah. Ha. Nyan bisa jadi pahala nyang trok kon pahala kurban, pahala seudeukah. Ha, tapi nyoe peundapat nyang unggul, nyang ramé ureuëng berpendapat, maka jih lé ulama kayém geusampaikan lé teungku-teungku lam beuet han sah, nyang hana wasiet. Meuron bukon na peugah saboh teuk peundapat, nyoe hana lôn peugah. Sabab ureuëng ladôm ka ipeugah, nyang susah teuh. Sabab inoe na ureuëng-ureuëng woe sikula umum jih geupeugah jeuet laju. Sabab beda ureuëng jak sikula ngon ureuëng dayah. Meunyoe kamoe dayah na atoran watée peugah huköm, hanjeuet peugah sembarangan. Payah peugah peundapat-peundapat nyang unggul, nyang ramé ulama dukung peundapat nyan. Meunyoe ureuëng sikula nyang kon ureuëng dayah, keubiasaan ureuëng nyan. Nyoe lakée meuáh kon tapeugah, lôn peugah lôn keubiasaan ureuëng nyan, teusampaikan huköm. Ateueh nama na ureuëng berpendapat, geusampaikan laju. Ha. Padahai na atoran dalam menyampaikan sebuah huköm, harus melihat manfaat, apakah menimbulkan kerusakan, menimbulkan kegaduhan. Nyan payah perhatikan dalam menyampaikan huköm. Nyoe na contoh saboh, masa kerajaan Baghdad dikuasai lé salah sidroe raja Tartar, Tartar nyan raja Mongol. Watée Baghdad Khilafah Abbasiyah nyoe hancor dikuasai lé awak bansa Mongol, na salah sidroe raja Tartar, ka tuwoe lôn nan, nyan galak keu salah sidroe peurumoh yah raja sibeulom jih. Le that peurumoh ayah jih. Na salah sidroe jatuh até keu peurumoh yah. Dudoe Raja Tartar nyoe han jadeh tamong Islam gara-gara na ureuëng nyang peugah lam Islam hanjeuet meukawen ngon peurumoh yah. Peurumoh yah han lagée mak ada cit, hanjeuet meukawen. Hana jadeh tamong Islam ni. Beudôh salah sidroe ulama geufatwa, nyan nyang hanjeuet tameukawen ngon peurumoh yah teuh meunyoe na geumeukawen, na geumeunikah. Ma yah droe keuh ka hana tamong Islam nyan. Karena hana tamong Islam, pane na sah nikah, jeuet keu zina. Tinggai zina ngon jih uroe ka meukawen. Ha, mungkin na sebahagian nyang peugah hana sah, hana geuiktibar nikah lam masa kafé. Tapi kon nikah nyan, geufatwa até lagée nyan sehingga jadeh tamong Islam. Ha, nyoe contoh jih, contoh kadang-kadang ulama nyoe dalam berfatwa melihat manfaat maslahah jih. Ci bunoe meunyoe raja nyan hana tamong Islam, mungkin dimusuhi Islam. Gara-gara tamong Islam jih ka isokong, ibantu Islam. Maka lam tafatwa saboh hukum, kadang-kadang oleh para ulama geukalon dumna manfaat. Peue jeuet tafatwa lagée nyan, peue cocok. Maka meunyoe ureuëng hana muphom meunoe geuanggap lé abu, lé ulama pulan, teungku pulan, nyoe geutanyoe meunoe peugah, meunyoe droe geumeudeh peubuet. Ha, inan keuh kadang-kadang nyang geupeubuet lé teungku nyoe, kadang-kadang na pendapat nyang geubolehkan, cuma hanjeuet geusampaikan secara umum. Maka jih keu lé Saidina Ali geupeugah, geutanyoe han geubi teutipu ngon buet ulama. Takalon na ulama teungku dayah takalon buet geuh ka salah, meunurot iéleumé tanyoe masyarakat umum, nyang leubeh gét tatanyong langsong. Nyan abu ka kon lé lagée nyang peugah-peugah lam beuet agoe. Ha, itu geusampaikan, ureuëng sampai teuka meutamah iéleumé. Brok zan hana. Tapi nyoe tanonton di luwa, tatanyong hana, sapeue hana, padahai gobnyan kadang-kadang watée geupeubuet nyan na sumber, gobnyan ngon Allah glah teuh. Karena na sumber. Itanyoe, tatanyong hana, sapeue hana, tatudoh, takheun di barang peue. Itanyoe han glah deungon Allah, gobnyan han glah. Maka leubeh gét, nyang takalon buet-buet teungku nyang seucara lahé ka menyimpang, leubeh gét tajak langsong. Bék tatanyong lam kawan ramé jeuet keu malée gobnyan. Tajak langsong, tajak beurtamu, talakée watée. Tapeugah, ci teungku peugah nyoe keu iéleumé keu kamoe. Barokon nyang ka teungku-teungku peugah lam beuet meudeh. Nyoe peue iéleumé barô tatanyong? Atau kana lam kitab awai kon? Ha, jeuet peugah keu ureuëng ramé. Ha, kamoe ka meuhawa cit peubuet meunan siaga. Tajak tatanyong nyang lagée nyan leubeh manfaat dan leubeh jroh. Ambek tatuding di luwa, nyang biasa ka meunan tanyong. Kheun nyoe barang peue di luwa. Tatanyong hana, sapeue hana. Lé teungku nyang peubuet nyan glah ngon Tuhan, ngon tanyoe nyang meukumat deungon uroe akhirat. Pertama meukumat gara-gara ka tafiteunah keu gob, ka takheun keu gob, tapeuaéb gob, macam-macam. Ka nyang keulhée bunoe pertanyaan jih. Ti jawaban teuntang kurban keu ureuëng ka meuninggai, nyoe pendapat nyang mayoritas ulama teutap han sah meunyoe hana wasiet. Maka jalur jih, solusi jih nyoe, nyang geupeureulée lé ureuëng ka meuninggai buet atra lé jih. Pahala kan? Ha, solusi jih, droeneuh kurban keu droen mantong, intat lheueh neukurban neulakée bak Allah, "Ya Allah, pahala kurban nyoe neujok keu ureuëng syiek lôn." Ha. Nyang han sah kiban cit, nyang han sah nyoe lôn sie leumo nyoe keu kurban ureuëng syiek lôn, nyan nyang han sah. Nyoe lôn sie leumo nyoe keu kurban lôn, kon keu kurban ureuëng syiek. Tapi jeuet talakée bak Allah, pahala beugeujok keu ureuëng syiek, nyan meunan sah. Bak jih doa ka beda. Doa di atas meusi nyan doa Allahumma minka walaka. Ya Allah, kurban nyoe minka dari droen, walaka dan dari droen, dan untuk droen. Fataqabbal minni, nyan meunyoe keu droe teuh. Nyoe tasie keu gob, fataqabbal an pulan. Ha, tu soe nan teungku pulan nyan, Muhammad bin Abdullah. Fataqabbal an Muhammad bin Abdullah, dah tu. Nyan takheun fataqabbal an Muhammad bin Abdullah, meunyoe kurban nyan tasie keu ureuëng laén tanpa geuwasiat, han sah. Nyang sah tameuseudeukah, meunyoe teukeudi hana geuwasiet sah. Tameuseudeukah keu meuseujid, meuseudeukah keu balai peungajian, taniek keu ureuëng hana lé, hana geuwasiet, nyang udeb nyan sah. Tapi nyoe kurban, umrah nyan han sah meunyoe hana wasiet. Maka leubeh gét solusi jih, neusie jok kurban, neujok pahala mantong. Kon tanyoe jok Allah, lakée bak Allah. Nyan pih meunyoe sah lom. Pahala nyan geubri meunyoe sah kurban, nyoe kurban kadang leumo gob. Tatacu kadang ataupun pupu kadang atah hareuem hana sah cit kah? Maka jih talakée lé bak Allah, meunyoe kurban nyoe ka sah, neubi pahala sah nyan neujok keu ureuëng syiek lôn ka hana lé. Bék langsong tasie keu gobnyan, han sah tapeubuet. Ka, nyang keulhée nyoe. Apakah boleh berkurban sebelum akikah? Kurban dan akikah kedudukan jih sama-sama sunat, hana nyang wajéb. Meunyoe na salah saboh wajéb, barô jeuet tatanyong soe geudahulu, pasti geudahulu toh nyang wajéb. Bunoe ka lôn peugah, meunyoe neutanyong soe leubeh gét ilée tapeubuet, peubuet ilée nyang watée jih seumpit, kurban. Kurban watée peuet uroe sagai lam sithon. Akikah jangan galak jeuet. Lam buleuen Ramadhan pih jeuet akikah. Ha, man bèk uroe kan, malam. Tasi uroe, tagun uroe, tapajoh malam na peue. Tapi nyoe keureubeuen watèe jih simalèe uroe, mulai lheueh seumbahyang uroe raya. Seumbahyang uroe raya watèe nyoe teulat pukul 8. Jih seumbahyang uroe raya mulai teubiet mata uroe, ka jeuet seumbahyang uroe raya nyan. Ti meunyoe seumbahyang laju uroe raya lheueh teubiet mata uroe, teungoh 7 seumbahyang uroe raya. Ha, nyan bèk panyang that geuceuramah. Ha, khutubah singkat mantong, poh 7 kureueng 15, peureubah laju leumo. Beungoh. Sampai gohlom ilop mata uroe, uroe tasyrik nyang keulhèe, uroe raya keupeuet. Nyan watèe untuk sie keureubeuen. Peuet uroe sagai watèe. Akikah sepanjang tahun jeuet. Uroe tasyrik pih jeuet tasie. Maka meunyoe droeneuh na dua macam meunoe, leubeh göt neusie keureubeuen lé. Nyoe na raseuki untuk keu sie, nyang akikah, bak akikah jan nyang galak tanyoe tasie, watèe jih hana geubatasi. Tapi keureubeuen geubatasi watèe lam peuet uroe ka sithon. Tasie keureubeuen uroe keulimong uroe raya ka rhot keu kaza. Ha, rhot lé keureubeuen. Nyang kaza pih meunyoe na wajéb, keureubeuen wajéb ateueh nyoe keureubeuen sunat. Rhot keu seudeukah biasa di tasie, ha, rhot lé keureubeuen. Tasie keureubeuen malam uroe raya, keu geulantoe uroe meugang. Gohlom tamong watèe, ha, rhot keureubeuen cit. Sie keureubeuen meusti watèe ka lheueh tamong watèe dan nyang gohlom abéh watèe. Meunyoe gohlom tamong watèe atawa abéh uroe tasyrik, nyan rhot keu seudeukah biasa, han rhot keu keureubeuen. Ya. Kemudian pertanyaan selanjutnya, bagaimana cara pembagian kurban yang benar? Misalnya, na leumo limong boh, na ureueng keureuja 50 droe. Geucok laju ongkoh keureuja saboh tumpok sapo. Nyan kiban seubeuna jih, Abi? Peu kheueh jeuet ataupun kiban nyang seubeuna jih cara pembagian nyang beutôi? Keureubeuen, meunyoe keureubeuen wajéb, musti geubagi banmandum ateueh nama udhiyah atau keureubeuen. Nyoe keureubeuen sunat jeuet geucok seubahagian keu po. Nyoe keureubeuen wajéb han jeuet. Han jeuet saboh tumpok dari keureubeuen nyan geujadikan keu ongkos. Ongkos amal keubaikan ateueh ureueng nyang peubuet keubaikan. Po leumo nyan nyang meusie keureubeuen soe? Soe nyang sie keureubeuen? Lôn. Sigala keubutuhan untuk tukang sie, tukang peugleh ateueh lôn. Han jeuet cok bak tumpok nyan. Cara jih jeuet tajok ateueh nama hak. Meusti tukang sie nyan ureueng gasien, ureueng fakir. Tajok ateueh nama fakir, bèk takheun-kheun ateueh nama ongkoh. Walau kulét. Na hadis saboh, "Man ba'a jilda udhiyah fala udhiyata lahu." Barang gasoe ipeubloe kulét daripada binatang keureubeuen, fala udhiyata lahu, hana sah keureubeuen jih, hana kira. Nyang geukeucam lam hadis han jeuet peubloe. Musti tajok banmandum. Dan han jeuet tagun jok muntah jih. Beda ngon akikah. Nyoe akikah tagun. Nyoe akikah nyang seubeuna jih lam kitab kon undang ureueng rumoh. Uroe nyoe masyarakat tanyoe le keliru praktek, hana salah untuk silaturahmi. Nyan pih hana seubab geujak eunteuk. Nyoe nyang aturan droe dan kamoe ka padum geu meupeugah akikah meupraktek lagèe nyan di dayah. Tagun laju. Teuk tuleueng jih bèk takoh-koh halôh that, rayeuk-rayeuk. Lheueh tagun nyan intat na, lam kitab baksu kheun, baksu nyan jak kirém intat. Kon undang gob rumoh. Intat, intat keu tetangga, keu karabat saudara. Ha, paling tidak lam saboh gampông atau saboh gampông leueng lah. Nyang toe-toe, taintat bibit seb. Jadi, i rumoh tanyoe tagun sagai, hana undang ureueng. Ureueng nyoe taundang ureueng nyang pajoh akikah rumoh tanyoe, hana geumé teupeu malèe kah? Nyoe ureueng kaya hana peue, nyoe ureueng butôh. Na payah mutang péng bak gob keu amplop untuk geujak bak akikah tanyoe. Jadi meubeuban geuh. Han tajak hana mangat, ban tajak hana teupeu mé pih, hana meu'oh. I gob teuh idin na ipeureugam, tanyoe hana teupeureureugam. Ha. Ada mi aturan droe, kon undang ureueng meunyoe akikah. Baksu akikah, lheueh tagun, ya intat akikah. Meunyoe keureubeuen, hana tagun, tapeumilék keu ureueng fakir lam keuadaan mantong meuntah. Ha, beda jih, meunyoe ureueng gasien nyang tapeumilék, meunan lheueh geumilék, jeuet keu milék gobnyan, ho nyang geumé teumasok jeuet peubloe. Lheueh geumilék sie keureubeuen saboh tumpôk bak tanyoe, geumé jeuet bak meukat mi, ka bloe sie saboh tumpôk. Hai droe keu ureueng peugöt mi, dek kadai yue peugöt ngon sie. Kira murah mantong, Mak. 50 ribèe ka jeuet saboh tumpôk. Ka bloe biasa tu 80 kan. Ha, jeuet na peue nyan, jeuet na peue hana tapajoh tu. Hana syarat beupajoh keureubeuen nyan. Nyang penting lheueh tasie tajok mentah-mentah keu ureueng gasien. Nyoe keureubeuen wajéb man. Ha, akhirnya ureuëng gasien nyan ho nyang geumé geuh. Geupeubloe pih jeuet, geupuwoe rumoh pih jeuet. Na geuteurimong ka peudumpok-dumpok, geupeu le that rumoh kulkas pih tan, ka peubloe geuh. Ha, na upu. Jadi, pertanyaan bunoe, cara bagi jih kiban? Meunyoe geubagi keu ureuëng seumeusie atau keu panitia nyan ateueh nama ungkoh jeuet. Han sah. Tapi meunyoe geubagi ateueh nama kareuna gobnyan geukeureuja dan gobnyan rhoh lam ureuëng fakir, nyan jeuet. Na saboh cara teuk lom, nyoe hilah kheun. Saboh cara teuk hilah, meuseu kulét leumo. Tajok keu ureuëng gasien, keupeue hana teuho mé kulét. Neumita sidroe ureuëng gasien, neujok kulét leumo keu gobnyan, ateueh nama jok sie keureubeuen, jok sie bacut, jok kulét gobnyan. Tapi neupeugét janji. Janji nyan bék neupeugét watée neujok. Meujanji lé. Nyoe kujok kulét leumo keudroe 10 krek. Enteuk neupeubloe beuh. Neupeubloe, neucok péng keudroe macam laén jok keunoe, neujok keu ureuëng seumeusie bunoe. Ha, nyan hilah kheun. Berarti tajok aju tanyoe, watée tajok kulét, bék takheun lé. Nyoe neucok kulét keudroe, neujak peubloe, neujok péng keu lôn, bék takheun lé. Nyan tapeugét janji bunoe. Meunyoe hana geuteupatéh, hana dosa gobnyan sabab janji. Ha. Tameujanji awai, watée tajok bék takheun sapeue lé, watée tajok tapeugah nyoe ateueh nama keureubeuen jok keudroe. Ha, kulét ho neumé-neumé, meunan ka lheueh geumiliki, kan ka milék gobnyan. Watée ka milék gobnyan, jeuet peubloe gobnyan. Geucok ju kulét meu 10 krek, geuba keudéh u Beureunuen peubloe. Ha. Meurumpok meu sikrek-krek, meurumpok 100 ribée, ka meurumpok péng juta. Woe ju gampông keunoe, ka lheueh kok peubloe bunoe. Cok keudroe neupat meu-700, tinggai keu lôn 300. Ha, geucok lé Teungku Imum péng 300 bunoe. Watée geucok lé 700 bunoe, ka lheueh nama keureubeuen nyang geucok, ha, seudeukah gobnyan. Cok 700 bunoe, geujok keu ureuëng seumeusie bunoe. Bék woe sapo. Ha, keu gobnyan meurumpok, keu ureuëng seumeusie meurumpok, nyan kheun hilah. Ha, nyan lagée hana upu. Nyang bék watée saát geujok, geujak kheun, nyoe lôn jok kulét leumo keu droen, tapi neupeubloe. Enteuk neujok péng keu droen nyan hanjeuet meuka geupeugah gobnyan. Geupeugah janji awai jeuet, watée geujok bék geupeugah sapeue lé. Nyan hana upu. Ha, nyan cara kheun nah. Nyan lagée tanyoe peutang péng keu gob cit. Peutang péng keu gob na takheun-kheun jameun meuseu. Hai droe meunyoe kabi droe ku bacut kutem butang, nyoe lé kubutang. Ha, ka jok lagée sot péng lôn ka bak droe keu sibuleuen ni droe lagée sot lôn teuwoe péng, ha, ék ku kheun nah. Nyan tamayang-mayang bak keudè sira jép kupi. Dudoe watée taputang péng, hana tapeugah sapeue lé tanyoe. Ha, pat utang lôn keu droeneuh, ha, 5 juta, hai bayeue 5 juta cit enteuk. Hana geuriba nyan. Ijih tabayeue tinggai jameun taduek-duek. Alah, nyang pat deukah lôn bacut leubeh keu droeneuh. Hana masalah. Nyang bék watée taputang péng, nakeuh nyoe putang péng keu droe 5 juta, neubayeue 5 juta 500. Di laba keu lé 500 ribée. Ha, nyan riba mi lagée nyan. Meunyoe hana janji sapeue pun riba. Na haba-haba mayang-mayang awai kon tapeugah akad tameujanji. Nyang hanjeuet tapeugah akad. Nyan kheun hilah lagée hana upu geubolehkan. Ha, di solusi nyang keu lagée nyan solusi. Jadi meunyoe langsong tumpôk nyan geupeugah keu ongkoh, keu ujrah, keu biaya jagal kheun, biaya seumeulih, biaya peugleh segala macam, hanjeuet nyan. Han sah. Walaupun kulét sekalipun ka na soe. Alhamdulillah, telah kita dengarkan penjelasan daripada beberapa pertanyaan yang lewat SMS. Karena watée pih ka jula ataupun ka poh 11, mungkin dari inoe mantong awai, mungkin kalau Abi geubalek u Samalanga kon lah poh 11 lé, teuka leubeh kilat lom. Jadi, terima kasih kepada Abi kami ucapkan yang telah menyampaikan segala ilmunya kepada kami di sekitaran Masjid Arul. Mudah-mudahan ilmu yang Abi sampaikan bermanfaat, barakah, dan bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Amin. Akhirnya, kami persilakan untuk Abi untuk membacakan doa beserta penutup. Di peue nyang ka lheueh lôn sampaikan bunoe, mudah-mudahan menjadi pelajaran dan menjadi mauizah yang berharga untuk geutanyoe mandum. Talakée bak Allah beugeubi istiqamah, beugeubi manfaat peue ileumé nyang ka lheueh geutanyoe sama-sama malam nyoe tasampaikan dan tadeungoe bersama. dan Allah beugeubalah ateueh keutetapan teungku-teungku mandum bersabar dan bersabar dalam mendengar ilmu dan bersabar dalam menuntut ilmu. Mudah-mudahan setiap langkah nyang teungku gerak dari rumoh menuju u teumpat beuet meunan cit watée teungku woe, Allah akan geubalah meumandum langkah teungku dengan kebaikan yang berlipat ganda dan Allah ampunkan meumandum dosa-dosa nyang ka likot. Amin. Mari sama-sama, ék noe mantong ilée, meupeu na nyang leubeh kureueng dari lôn, meuna kesalahan ataupun kesilapan yang menyinggung perasaan, mohon diperbanyak maaf. Sama-sama geutanyoe berdoa mengharap barakah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard, la ilaha illa huwa alaihi tawakkalna wa huwa rabbul arsyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasiril haqqa bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma inna nastahfizuka wa nastaudi'uka adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyadhika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi baghyin wa min kulli dhi syarr, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah, innaka sami'ud du'a. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqqa wa anta lam tazal lidzalika ahla. Ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawwiya kulli dhaif wa ya ma'mana kulli makhif, yassir alaina kulla asir, fataysirul asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir, hajatuna kasir wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu mimman yakhafu minka wa nakhafu mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi man yakhafu minka najjina mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad uhrusna bi'ainika allati la tanam, waknuhna bikanafika alladzi la yuram, warhamna biqudratika alaina, fala nahlaku wa anta sikatuna wa rajauna. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah, wa la taj'alhu multabisan alaina fanadhillu waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna wa la takilna ila ahadin min khalqika fanahliku wa kun lana nasira wa mu'ina. Allahumma sabbitna alal haqqi fima naqul, wa sabbitna alal haqqi fima naf'al, wa sabbitna alal haqqi fima na'taqid, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nawwir bil kitabi absarana, wantaliq bihi lisanana, wa qawwi bihi azmana, wasta'mil bihi abdanana, bihaulika wa quwwatika, fa innahu la haula wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana, fardudhu ilaina 'inda ihtiyajina ilaih, wa la tunsina bihi abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alhimna ilman na'rifu bihi awamirak, wa ilman na'rifu bihi nawahiyak, warzuqna Allahumma balaghata fahmin nabiyyin, wa fasahata hifdzil mursalin, wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbana faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peureulée kamoe peuthèe bahwasanya pengajian Tastafi bulan Agustus jatuh pada tanggal 3, Senin tanggal 3 ataupun malam Selasa. Senin tanggal 3 ataupun malam Selasa. Kepada